Czy mamy rum zatankowany? Mamy. Czy to jest... Zaraz, tu leci taki... Dobra panowie, uciekła mi papuga. To każdemu leci co innego chyba, inna Ale melodyjka. chodź, Rok, wiesz co, naciśnij Q, przytrzymaj Q, naciśnij F, jak trzymasz Q to naciśnij F A, i gramy. i gramy, słuchajcie, gramy. No to kurde, dawaj. Akordeon weź, albo to drugie. A Weź jak tą to teraz mandolinkę. A ja jestem Myszką nawalony mejrzysz. i fałszuję. Dobra. Panie kochany. I dawaj. Ale panowie, Ale słabe mnie to. rzuca, ja pierdzielę. Słaby koncert. O, A ty co żeś pił? o tak, do kurażu. Dobra, oj, aż się też rozpadał, tak żeśmy grali źle. Kami coś cianko kręcisz na tej lirze. No bo ty fałszujesz, Aż zagrzmiało. weź, nie fałszuj. No bo musi mi wyczeźwieć postać. A możesz mi powiedzieć, dlaczego ty kurde przylazłeś i od razu do szynkwasu poszedłeś się na Nie do szynkwasu, inno do szynku, Kamil. Się wypowiadaj prawidłowo. Dobra panowie, idziemy do Żyda, O, już chodźcie do jestem Żyda. trzeźwy. Chodźcie do Żyda. A to jest inny. Cybernetyczny Żyd. Inny jak w To jest, jak w to tym, jest w tamtej Żyd i becie. od Żyda bierzemy... A czekajcie, ja chyba mam już jakieś te... Zadania? Jak przygody, mam odłożyć słuchajcie, ten nasze. instrument wart uwagi? No... X-em. Albo zmienić go na broń czy coś. Dobra, to co Kamil, masz coś? Coś można od niego kupić, ale ja nie mam kasy w ogóle chyba. No na razie to bierzemy zadania od niego, potem będziemy je oddawać i takie rzeczy. Dobra. Ale to dosyć jest urocze, muszę powiedzieć, bardzo mi się podoba. No dobra, to panowie, No. jakby co, to na No. statek. Chodźcie. Będziemy. Dobrze. A widziałeś, Niklaus, że mamy większy galeon teraz? To już nie No, jest ruch absurd. takiego nie było wcześniej, nie? Bo Oj, był na... nie doskoczył! Spoko, tylko Ej, w ogóle dlatego- ja gaszę lampy, bo O, przez te shit. lampy... Czekajcie, no. Przez te Panowie, lampy musicie nas widać, kurde, z 10 kilometrów. zawołtować musicie. Tutaj, chodźcie tutaj pod ten. Czekaj, Kamil, zgaś te, mówię ci, pogaś światła, Chodź tutaj i weź ten. bo nas zniszczą, mówię Chodź ci. tutaj, Roki, chodź tu. Gdzie? Dobra, idę. Na dół, pod pokład. Tu. I zawołtuj A? mi tutaj. Tu, wołt w to. A jak to się robi? No F. Nie, Tato nie musisz- mogę. Dobra, jest. A tu, Okej, tu. i teraz... Okej, jest. Ej, kurde, panowie, teraz gdzie jest ta... gdzie tu jest na tej łajbie mapa? A, bo ona w ogóle ma trochę inną budowę jak tamte. Ja mam jedną opcję, to vote. No to to. Jako, że To coś co tam, było? ale vote, żeby sensel zrobić. A to nie, A to nie, no to teraz nie, to już nie, to już już nie, jest już nie. zrobione. A, bo Już nie. wystarczy I teraz- 2 głosy i jesteście większością. Tak, Chyba jesteśmy tak. większością, tak to już bywa. I teraz... Crooks Hollow holds... Rich hidden spoil... Co? Dobra, Crux Hollow musimy na mapie znaleźć po prostu. A gdzie jest mapa? Nie wiem, tu jest mapa. Ożeż ty w życiu. No to Dobra, patrz, czyli to musi być Crux Hollow. blisko gdzieś. Tak, bo to jest taki nie... A po prawej, po prawej. A jest, zaznaczam. Okej, No Crux i Hollow. kurde. Ale to nie możemy patrzeć w takim razie ładnie z tego, z mostu. No to jeden będzie musiał tu złazić i patrzeć, czy dobrze płyniemy. W każdym razie północny... Północny wschód. Wschód raczej, no. Kurde, Niklaus. Spokój. To ja mogę korzystać, to znaczy w zasadzie to... O, To ja- o, ja- tu ja są nawiguję. napitki. Dobra, ja gaszę lampy wszystkie, bo nas upolują. Podniesiemy kotwicę? Majtku, Ty tak, majdy. podnoś kotwicę. Kotwica w górę. Nie wiem, Niklaus, ale on chyba mówi do swojej garderoby. Żagle Mam takie opuść. wrażenie. Ty, a gdzie tu jest ta? A tu jest kotwica, tak śmiesznie. No dobra. No to kurde podnosimy. Hajemy. Kamile, to jest Ja niebezpieczne nie mam jednej ręki. w takim sztormie. Cholera. I to tej lepszej. A nie, to lewa, dobra. Dobra, co, Dobra, żagletyn? Słucham? Możesz, chcesz przeczyścić działo? Nie? Ej, ale Roki, a pokaż ci coś. W ogóle weź kliknij, czekaj. Weź tutaj. Opuścić się, A no mówiłeś, że opuszczać wcześniej.
No to Ej, opuściłem. żagle! Znaczy, no trzeba Nie opuszczać żagli, nie opuszczać w żagli sensie teraz. wciągnąć to, no. No, znaczy... No. No. Panowie, musimy wywekslować O nie! w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! No zaraz płyniemy na wyspę z powrotem, co to ma być? Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, już się spokojnie. odkręcamy. Dobra, dobra, dobra. Tylko tyłem nie, Jeszcze nie, się dobrze przygoda nie będzie. zaczęła, byliśmy prawie statek Dobra, zniszczyli. dobra, dobrze jest, dobrze jest. Już prawie tył minął. No trochę nas tyłem znosi. Ale spoko, A jest ogarniam. dobra, jest okej. Dobra. I teraz słuchajcie, Na cała północny naprzód. wschód trzeba płynąć. To co, rozwijać? Rozwijać. Na NE, na NE. Ej, kurde, No i rozwinięte. Niklaus to się o wiele mocniej, o wiele trudniej prowadzi, bo ten ster mi tak bardzo ucieka, że ja go muszę cały czas kontrolować. No to może coś się pozmieniało. No bo tu jest więcej żagli, tu jest drugi żagiel więcej jak tych małych. Zmieniłem kąty delikatnie. Ale ktoś mnie tam Najpierw- przeciągał z drugiej Mamy, strony. Najpierw no to bo mamy musicie wiatr rozwinąć taki żagiel. prawie z przodu, no to... Sam No rozumiem. dobra, to idę przedni rozwinę. Dobra, Ale zaraz. A gdzie wypogadza przedni się. ma elegancko. No. Dobra, ja idę zerknąć na tą mapę. A nie, ona jest... Kurde, mi się to myli. Na dole jest po środku, No. no. Poszły żagle. Dobra. No musisz, Kamil, kręcić. No wiesz co, kompas mi trochę świruje, więc jest burza i nie wiem... No którą to w każdym stronę. razie w prawo musisz kręcić. No bo jak ci kompas wariuje, to jak ci mam powiedzieć? No płyniemy na północ, a mamy na północ... O, wow! Kurde, bele! Dostałem piorunem! Ała! O, przecież to jest... Bo ja nie Ale beka. metalową rękę mam! Weź ściągał pioruny. Ściągasz pioruny. O, to ja idę na te... Dobrze, nie Na ten. bocianie obejrzeć. Na NE se to, na NE, ciągnij! Rok, a pokazać ci coś? Chodź, gdzie jesteś? Czekaj, Chodź. muszę naciągnąć żagiel w drugą Chodź. stronę, bo... Czekaj, Dobra. bo źle wiatr łapiemy. Ale, kurde. Przed nami jest wyspa, ale to chyba nie jest nie, jeszcze dobrze. ta wyspa. Roki, chodź. Co mi chcesz pokazać, co to? Chodź. Widziałeś jak się Tylko strzela z wiesz, działa? ale tu Chodź tutaj. sternika nie ma. Chodź tutaj i tutaj do R naciśnij na końcu tego. wy Na tam? końcu działa. Jesteś niepoważny, już to widziałem. Chciałeś mi wysłać, kurde, ryby nakarmić. A to Nie jajcarz. ma. Przeciągnę cię pod kilem. Skąd ty to wiesz? Widziałem jak Łosiu kogoś wystrzelił, coś po znajomości. Kurde. Kogoś nabiorę jeszcze. A Swój może byście początek panowie... przygody piorunem dostałem, no. Może byście rozwinęli żagle na przykład, tak tylko mówię, jeszcze Przecież dwa dodatkowe są przecież, aha. nie? No to Ja A ty Wiecie, jesteś w stanie wszystko sam- opanować? wszystko sam Opanować muszę jesteś w robić. stanie? Dobra, no przed nami no nic się nie dzieje. Ej, czy to jest? Nie, to jest jakaś wyspa z jakąś kurde wieżą? Takie Panowie, coś. problem jest jeden. Nie Ja wiem, jak co mam to jest. rozwinięte żagle, ja nic nie widzę przed sobą. Dobra, No. to ja już chodzę na bocianie gniazdo. Znaczy ja jestem u góry, to spokojnie. No przed nami jest wyspa, ale daleko. Nie wiem czy to jest ta. O! Niklaus, cześć! Nie wiedziałem, że tu O, jesteś. cześć. To nie może być ta. Nie, to na pewno nie jest ta. Jezus Maria. Kurna mać, orkiestra grać? Jakieś dziwne chmury są takie. A jak się schodzi, Niklaus? Aha, schodzi. No tak... Tak jak na wszedłeś. szczęście nie trzeba na wyczucie. Dobra, Rok, idę złap sprawdzić, za co ster, to. Idę złap za ster. sprawdzić. Nie będę łapał. Złap za ster. I w lewo, znaczy... Złap za bardziej- ster. Czy działają ci te? Czy działają ci kompasy? Tak, kompas mi działa. No to musisz bardziej na północ popłynąć. Tak, no, dokładnie na Poproszę na o północny obrót- wschód. obrót. NE. Obrót. NE. Kuźwa, pracujcie żaglami! Jezus Maria, czy wy nigdy nie pływaliście na statku? Nie, no Ale kto co ma ty chcesz, pracować? żegnam Nas ci jest za żagle? mało. Ja obserwuję, Rok robi jeden żagiel, no Nie trudno. obserwuj, nie trzeba obserwować, chodź. Ale mi się Złaź podoba na tu. Złaś na dół. Dobra, kurde. Ale co ty chcesz, Seto, tymi żaglami? No można je tylko podnosić i opuszczać, Nie, tak? można je do to wiatru działa. jeszcze można ustawić. kąt ich ustawić. I widzisz, No ale że to jak przecież wieje. ale skąd Widzisz, wieje jak wieje. wiatr? No, No, widzisz, widać jak wieje? po fladze. Widać po fladze i widać między innymi takie są smugi na niebie. No, z północnego dobra, zachodu to teraz łapaj. wieje, także w sumie to... Teraz w prawo trzeba by było tak lekko No, obrócić. w sumie na maks w prawo nawet. No, tak. Są na maksa akurat No nie, moje. prawo, moje lewo. żagle. W lewo, znaczy...
No tak, Lewo na tak żeby burtę. nabierał wiatr, nie? Na lewą burtę trzeba i na rufę, nie? No ty to, kurde, Lewa- w prawo. Nie, żagiel ma być po prawej Lewa burcie, no bo burta wieje na z rufę. lewej. Lewa burta. Znaczy, Jestem teraz z kapitanem. przodu już w zasadzie. Teraz Rok, ja jestem Czy ty kapitanem. kiedyś pływałeś statkiem? O, panie! Nie, dobrze mówiłem. Lewa burta, lewą burtą na rufę. Ja już teraz nie widzę jaki Kierujemy. jest wiatr w ogóle. Ale Nadal z lewej. Poślij mi palca. no to dobrze są ustawione. To ci mogę poślinić, wiesz. Dobra, ej, ja nam działa Jeszcze załaduję. bardziej na wschód! Bardziej na wschód, panie! O kurde. Gdzie są kule? Tam gdzie jest mapa na dole? Czy gdzie? Zgadule są. Ja mam tylko jedną kulę, drugą mam metalową. Zważywszy na to, co tu się dzieje. Jest Metalowe dobry kierunek. kochanes. Ej, my w ogóle mamy pełno wody na dole. No bo Co ty padał gadasz? deszcz. No, chodź tu, bierzcie wiadra i wybierajcie. Ja nie mogę puścić seru, bo No się to Rok, rozbijemy. chodź. No dobra. Bo kurde, a tu trzeba strasznie dużo przejść z A tym nie mam wiadrem. wiadra, gdzie ja wiadro znajdę? Masz w ekwipunku. Ale świat. Ło! Se to dopłynął! A może potem Crux zrobię. Hollow, to jest to, gdzie No mamy- dobra, tylko żeby Jesteś kurde nie złapać. zaczął padać deszcz, żeby nas całkiem nie zalało. Panowie, potrzebowałbym odpalić tak zwaną... Jakieś dziwne lagi na dole mamy. Kuźwa mać, dobra, sam co zrobię. Ej, ktoś strzela do nas z wyspy. Tak jest, strzelają! Se Ale to to obserwiało. To szkieletory chyba, nie? Tyś już, czemu tyś wyskoczył? No bo kurde już jesteśmy. Ale oni nas zatopią z tej wyspy, jak tak go zostawimy. Ja ich tu. jadę pojechać. Po drugie Ja oni mają ograniczoną... pierdzielę. Se to wejdź. O, kula leci! No to nie. Oni mają ograniczoną chyba ilość tych... kul. Dobra, to trzeba A jak płynąć się z nim, nie ma co. Potrzebuję, żeby mi ktoś podpalił spłonkę. Żeby odstrzelić ich. Źle ty się chyba ustawiony możesz statek. Lewa burta bardziej na... O, rekin. Prosto przede Co mną. ty gadasz? Gdzie reki? Tu są No, reki. w wodzie, no goni no, w mnie wodzie właśnie są. jeden. Ale co to, gdzie ty jesteś? No poszedłem już na wyspę i A idę z tego typa. wystrzeliłeś się sam? Nie. Ale można się samemu wystrzelić. Zapomniałem, że się wystrzelić. Czekajcie, czy mamy jakieś obrażenia, jeżeli chodzi o kule, które właśnie Dobra, trafiają w już nasz... jestem w Nie, dziele. Co nie, teraz oni mam robić? nie dolatują nawet tam. Aha, No okej. bardzo, póki co. Dobra, jakby co, to ja idę porobić tego typa, kurde, A jak, cwaniaczka. jak się mogę wystrzelić z tego? Wiesz Bo co, nie jestem... wiem. Wejdź do tego, do lufy. Wszedłem, jestem. Cwaniaczek tutaj. Idziesz Co, porobić tego kurde? typa przy dziale? Tak, już go porobiłem. Nie da się. Aha, dobra. No spoko. Czekaj, O, wchodzisz lerny świat. climb in the A gdzie był cannon, rekin? No, we wodzie. a nie lewym myszkiem, Rocky. Niklaus, to ty? Gdzie? Oh my god! Ryba! No nie, ja już wyszedłem z wody. O Jezu! Oh my god! Rekin mnie zerwał! O Boże, urwał mi nogę! Płyń przed siebie i nie patrz się do tyłu, to powinieneś dopłynąć. Urżnął mi chyba pół biodra, przecież mam normalnie paska życia 5%. Oh my god. No to nie jest dobrze. Rocky, jakby co, to lewym myszkiem się Już chyba się wystrzeliłeś. najadł, bo już ten... Dobra, czy się mogę jakoś zabandażować? Ała! Ała! Rekin! Gdzie- Rekin! Ała! Rekin! To gdzie ty Panowie, jesteś, Kamil? Rok, strzelaj do niego! Strzelaj do... Jestem w wodzie! Ale czemu Żyj jesteś go! we wodzie? On już jest chyba najedzony. A czemu jestem we wodzie? Bo kuźwa, wystrzeliłem się z działa. Nie strzelaj do mnie. Trafiłem, A to wy trafiłem na plaży rekina. jesteście. Aha, A to widzę was, ja jestem na skale takiej na górze. Discover the cavern Dobra, idę do was. camps forgotten prisoner. Ej, Where light czemu is mnie- dim. mnie na statek teleportowało z powrotem. No widzisz? Dlaczego? Dobra, ja się wystrzelę z działa. Potrzebuję kurde tego. Jak to zrobiłeś? Patrz, wszt. Lewym myszkiem wchodzisz No, do do tego, lufy, do lufy. podchodzisz do lufy. No. Zostały mi 3 kule, to się ograniczone jakoś wydaje. Tak, bo później musisz znajdywać te rzeczy. Tylko coś tu zepsuli w tej wersji, bo lekko tak rwie jak się chodzi. W Co to? sensie, no, Opuściłeś wiem. kotwicę? tak, a co? Bo już myślałem, że nam Mogliśmy statek zwinąć odpływa, ale to żagle, chmura. Dobra, ale- panowie, dobra. panowie, wskazówka. No. Discover the cavern camps forgotten prisoner. No. Where light is deep. No i tam step 9 pieces. To musimy znaleźć tak. Cavern camps forgotten prisoner where light is dim. No to... Nie możesz powiedzieć, że znajdź ten zapomnianego więźnia tam, gdzie kurde ciemno jest?
No chyba tak. Coś takiego. A to cavern? To nie jest jakieś... No? Właśnie szukam jaskini. Bierzcie z tych banany i tak dalej, z tych beczek. Mhm. A był tam Których jakiś, beczek? tam był jakiś kierunek podany? Coś co w ogóle? Nie, tylko to, a później no ile, od tego ile trzeba tam pójść, nie? Więc najpierw to Banany znać. zabrali. Aha. Ja zjadłem wszystkie banany. A ja nie mam życia już nic. Dobra. Nie mogłeś mi zostawić pół banana chociaż? Mógłbym jest ci wydropić, ciemno. ale nie wiem czy ci mogę wydropić. Czemu moja nie świeci? A, teraz świeci. Jak nie? Świeć, świeć. Są jakieś grzyby, kurde, świecące. Ognisko jakieś. No, widzisz, rok ktoś tu jest. Nie było jakiegoś tego kościotrupa, bo ma być... Dobra ten, chłopaki, powodzenia życzę. Mnie żona wzywa. Jak to? No nie zostawię No, nas z ja- taką dużą łajbą, co ty to? Ja to 23 tylko. Poradzimy Jak sobie. to ty? Ale Co jutro ty? będę chciał w to cały dzień. No dobra. nie mogę, małżonka, no. Ale ty, no to przesrałeś sobie życie. Trzymajcie się, dzięki za Cześć, prowadzenie. czym ten się tajemniczy. na razie. Wielkie. Pa, pa. Ej. No i nie pograliśmy razem szantu. No i żeśmy zostali, to my teraz mamy przesrane tutaj. Spoko, Niklaus, damy radę. Wiesz o tym, że my zawsze damy radę. No dobra, zobaczymy. Kurde, widzicie, Niko. ciężko jest być piratem, kiedy żona was wzywa. Prawdziwy pirat nie może mieć żony. No. Ja nie mam. Ja też nie mam na przykład. Pierwszy. Go do albo Łosia, albo do Izaka. Kurde, to niech Łosiu przyjdzie, no przecież, kurde, no nie wiem. No my jesteśmy na tym spiku, no bo nie będziemy się ganiać, nie? Jak głupki jakieś. Jak głupki. Gdzie ty poszedłeś? A, tu dobra. No szukam, cały czas szukam. Czegoś, co mi, wiesz, będzie... A ja tego mogę jest- to podejrzeć? Tą zagadkę? no możesz chyba, nie? Czy nie? Nie masz jej? w A to sobie? się, gdzie to się Na patrzyło? na E. A, mogę, dobra. Discover the cavern comes forgotten prisoner where light is dim step. Aha. A Łosiu nawet Kurde, nie gra pilatów. widzisz? żadnej No to widzisz, podpowiedzi. co Żadnej No- podpowiedzi, gdzie to jest. Jakiś cavern, nie? Coś tego. Co to kurde. znaczyło cavern, bo nie mogę... To nie jest jaskinia, jaskinia to jest cave. No cavern to jest chyba jakaś ta. To nie jest jakaś oberża czy coś w tym deseń? Może ci się z tavern pomylił. Nie, Może. nie wiem, kurde, nie mogę sobie jakoś tak... Bo, kurde, na mapie... A, to nie mapa. Gdzie jest mapa? To nie mapa jest właśnie. To tu... A co, my tu nie mamy mapy? Żadnej? Nie mamy. No nie. Cavern to jest pieczara. A, pieczara. Aha, no dobra. Okej. No to pieczara była, ale tam nie było żadnego prisonera, nie? No chyba, że prisoner może będzie jakiś w kościach. Znaczy No w tak, kościu no trup, szkieletor kurde, to będzie na szkieletor stówę. w tym. Roki, kurde, pieczara mi tu odkrył. Znaczy To nieźle. podpowiedział. Niezła pieczara. Aha, że cave cavern, dobra. No to dobra, tacyście są mądrzy, to dobra. No dobra, ale gdzie jest teraz ten? Dobra, no na pewno pieczary nie będzie, kurde, na szczycie mapy, tak mi się wydaje No raczej. nie, jest jakieś wejście, kurde, do pieczary. Musi być, nie? Pieczara miłości. Pieczara miłości, Jak ja mówię pieczara, to ja mi. widzę przed oczami taką pieczarkę wielką. Wielka pieczara. Dobra, czyli jakby A pieczara, jest pieczara, tutaj, kurde. ale to różne są pieczary, nie? Pieczary, rary. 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 The No cover dobra. comes forgotten to jest prisoner. ta, Czyli to- tak, discover the czyli odkryj pieczarę. Z zapomnianym uciekinierem, tak? No to Ale będzie co to jest? szkielet. Cavern camps forgotten prisoner. Cavern Czyli camps. obóz w pieczarze jakiś. No to nie wiem, tu są jakieś malowidła i pozapalane świeczki, ale nie wiem, coś poza tym chyba nie. Bananas. Znaczy wiesz, bo to może być tak, że po malunkach można rozpoznać też, wiesz? Ty, no nie wiem jak tam twoja pieczara. No, Ale moja to chyba pieczara nie ta. tutaj tak średnio. No nie, bo to jakby to było to by się coś robiło, nie?
A nie, w sumie, zaraz. A może Znaczy nie, to tam, nie, bo tam musisz stanąć i ileś tam A, kroków ty, to na... może to jednak A gdzie ty stąd. jesteś? No w tej jaskini właśnie. A w której jaskini? No w tej, co my byli, takiej, co jest beczka z prochem i malowidła na ścianach. Ale w środku już jesteś? Tak. A na samym dole? No, nie wiem. No chyba niżej nie idzie. Dobra, czekaj. Where light is czekaj. dim. Czyli, a co, dim, aha, dobra. Światło, Może to światłem trzeba poświecić? 9 kroków east by southeast. Czyli wschód, południowy wschód. No to dobra, zobaczmy. East, southeast. No i że na przykład stąd to nie idzie zrobić 9 kroków. Karwasz. Nie mogę znaleźć w ogóle. To A ty nie- masz wgląd na nasz statek, na przykład jak wyjdziesz z tej pieczarki? Z pieczarki. Z pieczarki to robaki wyłażą. No, Niklaus? no... nie. Nie wiem, gdzie ty jesteś. No, nie mam. Niestety. Ej, a czekaj, a ja tu w ogóle nie patrzyłem... Nie w widzę cię. sekcję- Dobra, Kamil, spokojnie. Wszystko będzie No bym dobrze. ci pomógł. Full Bym ci screen, powiedział, czy to jest to. performance, Canes. Wszystko mam na ustawienia Legendary, jestem legendarny. Stary, mam chyba. Czekaj. Czekaj, Padosz? To ja sobie zjem Czekaj. kostka. bo jest tu jakieś Kalmarowego. jakby coś, jakby obozowisko. I jest No. jest jakiś kurde ten, No, kościotrup taki związany, Aha. w sensie liną. aha. No. To taki, No. to taki no. ten... Prisoner, nie? taki trochę No. prisoner, no i teraz czekaj, jak to było? 9 pieces east by southeast, czyli ESE, tak? Czy ESE? ESE. Pomiędzy a wiesz, a SE. Ale teraz zaś ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Siema, I Grybo, 9, elo. tak? Witam Cio. wszystkich. No to będzie to na stówę. No i szedłem, kurde, ten. I nie? Wiesz co? Czekaj, Nie to? pokopię tutaj trochę. Mam! No, No ale ja. tylko że ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Trudno ci teraz wytłumaczyć. Dobra, to będziesz szedł na statek pewnie z Tak, tym. na statek, no. nie? Okej. Elo. Teraz ja nie wiem, gdzie jest statek. A, widzę statek, dobra. Nie wiem dlaczego, jak biegnę z tą skrzynką, kurde, to mi się, wiesz co kojarzy? No. Z tego, z Piratów z Karaibów, jak oni biegli z tą taką skrzynką z tym sercem. Aha, no, Ci dwaj, ten chudy i ten drugi, No, nie? no. Ja pierdzielę. Czy inne rodzaje misji są tu albo są planowane? Nie wiem. Pewnie tak. No pewnie nie będą polegały wyłącznie na odkopaniu skarbu, znaczy mam nadzieję, że nie będą tylko na tym polegały. To będzie nudne. No właśnie, bo ciekawy jestem, jak oni zadbają o to, żeby gra się nie znudziła szybko, No nie? właśnie. Czy To jest dodali coś spoko. nowego? No tak, dodali nowy rodzaj okrętu na 3 osoby, nowe, przepraszam, misje, no sporo nowych rzeczy. Całkiem, wydaje mi się. A czekajcie, bo ja muszę sobie coś obadać jeszcze tutaj w tej grafice, bo mi coś tu nie pasuje. W sumie wszystko powinno mi pasować. Że wy nic nie wiecie, co gra ma oferować? No, skąd mamy wiedzieć? A kto mi to Jak miał już- powiedzieć niby? No. Kto mi to miał powiedzieć? I jest nowy Żyd, To no właśnie, ja. Żyd wygląda inaczej całkiem. No, jest kurde bardziej wypasiony, Nie jest złoty, więc... bo tamten był złoty. No po prostu ten, wiesz... Są banany? Dzisiaj banany odstawię. Nie, to nie jest premiera. To jest znowu weekend bety. Tak jak, kurde, ten zespół muzyczny. To weekend bety? Weekend. A. Okej. Potwory morskie, frakcje, konwoje, gildie, handel, cuda na kiju. No widzisz, okej. Czy mogę zwiększyć FOW? No nie. No nie mogę. Sorry. Sposób na mikrotransakcje, płatne z klucze do skrzyń.
O kuźwa, jakby to zrobili, to o Jezus Maria. Niech ich pochłonie ocean. Nie wiem jak wy, ale ta gra według mnie nie jest warta tych pieniędzy. A według mnie właśnie ta gra to jest jedna, może być z Z bardziej niewielu. wartych pieniędzy gier ostatnimi czasy. Są nowe szanty. No nie wiem. No nie mieliśmy nowych. Nie, bo Dobra, jakby nowe co, to są na innych instrumentach. Odpływamy. A, dobra. Nie odpływamy. Chwila. ja spróbuję ptaka złapać i kurde go odstawić do A. klatki. No chyba, że mi ucieknie znowu. Mały hasztaszczuch. Ti, tiri, ti, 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 tiri. Ja pierdzielę, my w dwójkę na takim takim ogromnym statku. Ja pierdaczę. No to możemy oddać to zadanie i wziąć sobie mniejszy. No, bo nie poradzimy se. Będziesz to ciężko operowało tym. Mi się jako jednej osobie mi się ciężko tym steruje, a co dopiero jeszcze zarządzać wszystkimi innymi rzeczami. No, co mi się w tej grze podoba? Wszystko. Wszystko, no. Pomysł, wykonanie, oprawa graficzna, oprawa muzyczna. Dobra, Niklaus, żagle mamy dobrze, to Czekaj, w takim razie Tom. I poczekaj chwilę, bo ponoć Podnieś kotwicę. w gameplay options, no tu nie ma czegoś takiego jak gameplay. A, tu, field of view. No to mogę dać na przykład takie kurde 85. O. Teraz fajniej. Ty podnosisz, dobra. Jaki, to co, ja mam iść do steru, czy ty idziesz, czy jak? Jak chcesz, Niklaus. A i w ogóle jak tu się trudno podnosi kotwicę, stary. No bo to trzeba w dwójkę. O, lepiej. No. No to ja I posteruję. odpływamy. No, to To stary. weź, a, żagle mamy w sumie. Tylko weź Tak, się a mamy, chyba- ładnie, dobra. Jaki kierunek? Chyba południe... Czekaj, sprawdzam. Tak, południowy zachód stricte. Aha, no to akurat tam. Koło Paradise Spring do Plunder Outpost. Gdzie macie niewolników? Jeszcze nie znaleźliśmy. A jak myślicie, jakich niewolników moglibyśmy tu znaleźć? Ja się skręciłem. Na jakiego GTX-a zbieram? Na takiego, na którego mi będzie stać. A żeby kogoś zamknąć pod podkładem, to już musiałoby być nas 4, nie? A to nie wiem. No chyba tak. No i dobra, kurde. SW jedyny. Siema Dave, witam. Zamknij seta w klatce, ale nie idzie chyba tak jak nas jest tym. Trzeba zwałtować, a nas No. jest dwóch. Piękna pogoda, prawda, wszystko elegancko. O, tu ja sobie w klimacie piracko kalmara, prawda, myk. Wyobraź sobie tą grę w VR-ze. No spoko by była. Spoko by się żygało. Uważaj, bo masz gdzieś wyspę przed sobą, więc nie wdupc się w nią. Spoko. O! Po naszej... Znaczy inaczej. Na wschodzie fajna burza. No. Ale masz stare dziary na plecach, widziałeś? Tak? No nie wiem, nie widzę swoich pleców. To po co robiłeś dziarę na nich? Kurde, nie wiem, po pijaku. Ej, stary, i w VR-ze tak jak na przykład wypijesz ten grog, to masz takie alkogogle, stary, nie? No. Ale by to zajebiste. Ej, mamy typa jakiegoś na łodzi, Raten Mampfer. No, albo on albo się dołączył jako trzeci. Chyba się wyłączył. Nie, Jak się biegnie. wyłączył? Biegnie. A ja go mam chyba wyciszonego, zaraz zobaczę. W wschód. W to nie jest wschód. Dobrze powiedziałem, na wschodzie, no po prawej stronie. Czekaj, złapałem papugę. Ej, bo jak Kamil, ja nie widzę co jest przed nami. Musisz mi mówić. Czekaj, ja nie mogę ci powiedzieć, bo teraz odstawiam papugę. Czekaj. Ja pierdaczę. Pirackie życie.
A chyba dobrze płyniemy, nie? Aha, outpost, ale Mikołaj, dopłynęliśmy. to jest to? Tak. Aha! No outpost, to musimy oddać skrzynię, Nie, nie? bo nie wygląda jak outpost. Ty, ale gość się kurde załapał na oddanie questa. To świnia. Dobra, teraz Nie, czekaj. wykręcę. To jest to? Kamil, gotuj się. No tak, to jest to. Tylko, że z drugiej strony jakby są te budynki. Za tym takim musiałbyś... No to właśnie to robię. Tylko, że wiesz, tutaj na mieliznę nie wpłyń blisko. Dobra, easy. Dobra, jak coś, to mówię, odpalę tą. Jeszcze trochę podpłyniemy. Dobra, zarzucam. Czekaj, jeszcze chwilę, spokojnie. Bo to ma opóźniony zapłon. Ja stary. już Kamil Zarzucam. doszedłem do wprawy, no dobra. Teraz wykręci w prawo fest. No ale dobra. No i okej. Kurde, bardzo okej. No. No to siup. No to siup. Jak to pobrałem? Wszedłem w sklep Microsoftu i pobrałem. A jeszcze poprzednio wpisałem Sea of Thieves Closed Beta. A wiesz, jaki w ogóle ja miałem myk? Że ja wpisywałem to Sea of Thieves Closed Beta No. i jakby podpowiadało, jak wpisywałem, to mi to podpowiadało, nie? Że mogłem wybrać z listy jakby, Aha, ale tylko przez chwilę to mignało. aha. I wiesz, musiałem wpisywać jedną ręką i drugim myszkiem, kurde, wiesz, kliknąć, jak mi się tylko na chwilę to pokaże. Lol, Bo tak to nie wyszukiwało, jak wpisywałem całość. ależ to życie jest skomplikowane. No. Karwasz, barabasz. Ta gra wciąż dostępna tylko w programie od Xboxa, czy jest też na innych platformach typu Steam? Nie, tylko na Nie, no ona nie będzie na Microsoftie. Steamie, bo ona jest Microsoftowa. No, więc Microsoft pewnie To sobie niestety zapomnijcie. mocno ograniczy. Sprzedaje. Das sprzedane. ist sold. Oj, das ist fantastisch. Spoko, Kircia, to jak nie teraz, to kiedy indziej. O Jezus, ale Albo w sumie. mało urodziwa kobieta. Dobra, Mikołaj, czy my robimy sobie dwójkowy statek? Ta. Bo oddaliśmy, więc kajsu mamy. Dobra. No, to możemy leave game. No i nice. Ta. Tylko dla tych, co zamówili albo mieli właśnie klucz do tego. No, Weź Chereso. może tak być. Remontworki Czekaj, jeszcze. to mam wziąć sloop, nie? Tak, sloop. I I small sloop chyba- crew. Tak. No. Kyky. Invite a friend. Invite a friend. A to tutaj. Jestem na poziom A. Potwierdź. Czy Nier Automata? Nie, zbyt azjatyckie dla mnie. Kamil Weź to jest Jarosz. stary rasista. Azjatyckie klimaty mu nie odpowiadają. Jak długo jeszcze będzie stream? A ja wiem. Standardowo, do końca zawsze. Dostałeś? Nie dostałem mi cloud. Karwasz. No, coś się zgliczowało. Jeszcze raz. Czekaj, nie wysyłaj jeszcze raz. No. No, spróbuję po tobie dołączyć. No. Czekaj, Alt Tab. Niklaus. Zaproś do Sea of Thieves Beta, zaproś do grupy. Zablokuj. Niklaus, to jest ciekawe. No to czekaj, jeszcze raz. Ja zaproszę. Kamil. Seto Kami, potwierdź, wysłano. Siema, Chereso, elo. Czekaj, spróbuję ja ci wysłać jakby co? No. Siema, kamieneczka. Niklaus z Bojtyn, potwierdź. Wysłano zaproszenie. Nie mam nic. A, przyszło. O, widzisz, to mi coś kurde się blokują. jakieś zaproszenia. Zaakceptuj. No i co? I mi się na drugim monitorze otworzyło okno Windowsa, Całe te? całe te. Join in the game, yes. I want to continue. Siema, Kosmaldo. O, no i Jesteś, set Sommy. sail, kurde.
klikam. Dewej. Deje. Kurde, ale mam chrust stary taki, że się w rękach ten... No. Mam w sensie faworki. A, fawory. Piekłeś sam? No chyba nie. Nie wiem, bo ja na przykład zajebiste faworki piekę. Znaczy teraz to mi się nie chce, ale kiedyś piekłem. A ja sobie napiekłem krążków kalmarowych. Co z tym dupcenia jest, ale smaczne. No właśnie nie wiedziałem o co chodzi, jak ty mi wysłałeś to zdjęcie. Pokazywałem na czacie. No, piekłem kalmary. Będzie filmik na YouTube'a. Serio? No. Kalmary. Test kalmarów Patrzcie. z Biedry. I on kurde płakał, że musi na zasilacz wydać. Na kalmary jedna. Kalmary kosztowały 9 zł, a zasilacz 450. Dobra, ale kalmary. Faworki się smaży, nie piecze. Można. Nie bądźcie mądrzejszy od żaby, czy jakoś tam. No. Dupa mądrzejsza od gówna, jak to mawiają. Ale mam stary posypane cukrem, pudrem. Nie lubię tak, bo wystarczy, że lekko tylko oddycham No nosem. dobrze, I mi klasycznie. wszystko, no ale mi wszystko się rozsypuje na boki, stary, jak cokolwiek oddychnę nosem. Jak smakują kalmary? Jak ryba, tylko jaśniej. bardziej mdłe i się ciągną. Są takie gumiaste. Do piwka by to było, oks. Ale to się długo ładuje, łoje. O. Jazynta, jak to mawiają. Ej, grałem w ogóle w tego dzisiaj Kingdoma, te 3 godziny niecałe. No i jak? Ty, fest mi się to podoba. Klimat jest zajebisty, taki bardzo taki realistyczny i taki no. No. A ja po niemiecku w ogóle gram jeszcze do tego, Widziałem. bo to ma uzasadnienie Masakra. historyczne i kulturowe. No nie, no właśnie nie ma. No jak nie ma, Kamil, jak ma? No a czemu tam niby on miałby gadać po niemiecku? Bo rycerze i mieszczaństwo i ludzie wykształceni w tych czasach w Czechach mówili po niemiecku. Tego nie chcę nic mówić, ale twój nie jest wykształcony. Kamil, ale na pewno nie mówili po angielsku, jeszcze z akcentem takim brytyjskim do tego. No, ten akcent jest zarąbisty. Także no. O Nie, czym tu można znaczy- z nią pogadać? A, Wiesz co, jakby nie ustawiałem niemieckiego, bo ludziom uszy krwawiły. A to niech przestaną kurde wymyślać jakieś. Co tu można z nią pogadać? Że ładny necklace nosisz, kurde, kochanie. Why, thank you. Why? Czemu why ona powiedziała? Niklaus, podstawowe pytanie do ciebie. No. Czy ty obrzucałeś gównem dom Niemca? Tak. Bardzo Oczywiście. dobrze. I najpierw nie uciekłem straży i potem i jeszcze w ogóle po tej bitce to jeszcze go uderzyłem i potem ten stary Niemiec, co tam dyskutowali, to co podchodziłem do tej karczmy, to na mnie leciał z pałą i mnie wsadzili w końcu do więzienia i przegrałem. Niklaus, przyszło mi zaproszenie od ciebie. A, okej. Teraz O, już drugie. możesz nie akceptować. Kamile, masz ładne oczy, znaczy no, jedno. Dobra, Kamil, robimy coś, jest dziwna pogoda w ogóle, bardzo taka mroczna. W ogóle jakoś tak mi trochę gorzej chodzi. Jakby No, mniej klatek. mi też, ale tak, nie że, nie wiem, ale na streamie mam nadzieję wszystko okej. Nie, no, gra mi po prostu jakoś tak... Lekko... No mniej klatek jakby... Dobra, do Żyda. Jezu, ale ciężko po tych kalmarach, no to takie kurde na tłuszczu smażone na oleju. Biorę najdroższe, nie? Bier! Bierę. Yes. Counting your coins. A pytanie, jak ja kupuję mapę, to tobie nie ściąga z konta, nie? To mam nadzieję. No, kuźwa mać. Mogłoby dzielić koszt. Streamując grę po szwabsku, będąc rzekomo Polakiem. No po jakiemu miał streamować? Po angielsku, będąc rzekomo Polakiem? Co to w ogóle, co? Nie, naprawdę, dajmy spokój. Wołtuj. Już. A to jest, o, tu jest mapa normalnie na tym, No tak. także będzie widać fajnie. No, ale najbardziej szkoda, że nie ma tego czeskiego dubbingu. No i szkoda najbardziej, że w ogóle wszyscy nie mówią swoimi. Znaczy Węgrzy tam mówią po węgiersku. Tak, Węgrzy tak. I tak dalej, ale na przykład ten Niemiec to w angielskiej wersji to on mówi po angielsku z takim akcentem, nie? Niby niemieckim, no i to jest nonsens. Dlatego najbardziej sensowne i historycznie, jak to się mówi? Jak jest historycznie Uwarunkowane. accurate,
to historycznie Odpowiednie? No, w każdym... akuratne. Mi się wydaje właśnie granie po niemiecku Ej, ze względu na czasy i tak dalej. Okej. Kto tutaj tak majaczy? O, Nie wiem. Dobra. Kotwica w górę, żagle opuścić. kotwica w górę, majtki w dół. Adekwatne. O, coś takiego. Dobra, żagiel trzeba zmienić trochę na prawo. My musimy, jeżeli dobrze pamiętam, na zachód. Od przodka mamy, że Tak? wiatr. Ty, no nie wiem, tyś patrzył. Dobra, już patrzę. Tak. Nawet na trochę północny zachód, tak, bo schodzimy coraz niżej. To nie okręt, tylko stateczek, statyczunio. A, już znacie, kuźwa. No, właśnie. Ja się tu Ale- przynajmniej legitymizuję patentem Ale- żeglarskim, chociaż nic z tego nie pamiętam. Giera jest mega, powiem ci szczerze, tam Co, nie Kingdom? chodzi o Kingdom, no. No W tak, sensie ma bardzo mi taki się zarąbisty klimat podoba. właśnie, Jest w ogóle jest że mega nie ma rozbudowana, jest pełno statystyk takich, ale nie jest to Tak. jakieś takie, wszystko Znaczy, jest takie jest to- logicznie ogarnięte. Tak, logiczne, właśnie. No. Właśnie. Bardzo mi się też podoba. Bo, Ej, a bo seksy i ten jakieś miałeś hałas, nie, i ten hałas jest tam gdzieś, i to, że jak jesteś brudny, to tam ci No, tam no, retoryka spada. Zarąbiste to jest wszystko. Dobra, Kamil, to ja gram. Dobra, A kurwa, lampy! A używasz tego sznapsa do zapisywania, czy Tak. sobie ściągnąłeś Raz tego? dopiero użyłem, ale Mhm. na razie nie ściągnąłem moda jeszcze. Może jak Ja wejdzie następna ta łatka duża, to te dadzą normalnie. Ja się przyznam, bez bicia ściągnąłem, ale tylko dlatego, że wiesz, ja sobie zapisuję na koniec nagrywania na Mhm. YouTube'a. Żeby po prostu w danym momencie sobie A ty skończyć. co nagrywasz i- ze streama? Nie, ja nagrywam jeszcze osobno Aha, na tym, offline. I wiesz, jak kończę 40-minutowy odcinek, no to chciałbym, żeby No mi się tak. zapisało dokładnie w tym miejscu, gdzie stoję, nie? No te. Żagiel idealnie mamy teraz. Ale też jest spoko w ogóle opcja, że on nie umie czytać, nie? I są takie pogmatwane literki. Ta. Nie, trzeba, no. Albo że na sraczu gdzieś tam czytać się lepiej. Cześć, witam wszystkich, siemaneczko. No i to jest pirackie życie. Karwasz, barabasz. Będziemy wpływać w burzę chyba. Albo Tak? burza przyjdzie do nas. No, może być. Niklaus, przygotuj kotwicę. Przygotowano. Tylko Seto siedzi na sraczu i pisze na czacie z widzami. Kotwica! Ej, jest kotwica. Pięknie. No. Całkiem. Szkoda, że obróciło. No. No kurde, jak idę do ubikacji, bo się patrzę, czy mnie nie szkalujecie na czacie. Almost the... Ej, co to się... Rozjaśnia się nam powoli. Okej. At the monstrous fangs beneath the southeast palms, you're almost there. Już patrzę. Czyli southeast palms, the fangs beneath. Czy jakieś te kły, tak? Fangs są kły? jakieś tam- Chyba coś takiego. Kurde, nie wiem, używają tutaj takiego słownictwa, którym się bardzo rzadko operuje. Ciekawe, czy będzie polski, tak by the way. No napisy by mogły być. Pierwszy. Southeast, czekaj. Sprawdźmy tą kompas. Southeast. Jest Southeast banana. jest tutaj. A tam coś trzeba zrobić, czy... Już sprawdzam jeszcze raz. At the monstrous fangs beneath the southeast palms, you are almost there. 5 pieces west by northwest. Dig treasure bar. Dick Treasure? Treasure. Kły, no właśnie. Tak, dzisiaj nie było Dragon Balla, bo
YouTube przez cały dzień nie mógł mi przetworzyć filmów. Były tylko dostępne 360p. Przez cały dzień. Odcinek się przesłał wczoraj w nocy o 2:00, a przez całe, kurde, ponad 12 godzin, kurde, nie było przetworzone. Inny gliś. Fajne dzidy. Bierzemy deski, bo to się przyda, chociaż jeszcze Może nikt nas tu, nie tu są atakował. jakieś palmy. Tutaj jest East. Jezus, Kamil, już się zgubiłeś. Tu są chyba kły. Jakiś jesteś gubliwy. Tak. Tutaj chyba, Niklaus. Ale co to znaczy tutaj? Karwa, tu powinien... Jakby... Nad sojusznikiem powinien być jakiś wskaźnik. Nie, no co ty. No tak. Gdzieś ty, Polas? No ja nigdzie! Są kły! Są kły, w ogóle są kły, takie kły. W sensie normalne kły. Dobra, i to jak to było? Beneath the southeast palms, you are almost there. 5 pieces west by northwest. A tu. Czyli WNW, tak? Dobra. W... Ej, faktycznie kły. Ile pieces? Ciekawe. Już patrzę. 5. Raz, 2, 3, 4, 5. No i eleganckość. Dobry wieczór. Ej, kurde, powiem ci szczerze, No. że chyba każdy skarb, który wykopałem w tej grze, za pierwszym razem, jak włożyłem łopatę. Taki jesteś, kurde, kopacz. Jeszcze dobry z siebie kopidą na cmentarzu by był. Cudownie byś kopał groby. Ale woda mętna. No jakaś taka, Jak po kurde, śledziach. brudna. Ja ci, stary, mówię, ja bym taką kampanię zrobił zarąbistą, pomyślałbym sobie, kurde, jak zrobić na premierę tego Sea of Thieves. Ucięlibyśmy streamerom po jednej nodze, zrobili drewniane, wyłupili No. po oku. No. I byśmy pojechali do Gdyni i, kurde, byśmy szukali skarbów. Odpływamy! Dobra, Kamil. No to wciągam. Zostawię followa, bo dzisiaj dzień dziecka. A dziękuję, inspektorze. Jaki dzisiaj jest Dzień Dziecka? Nie ma żadnego dnia. A żagiel trzeba obrócić. Ze mnie byłby dobry pirat, zabójca, różne to tam. Kopidą. No. Ale chycili wiatr Ej, w łoje. a da się wziąć kilka misji na raz? W sensie, że musimy za każdym razem taką jedną skrzynkę gdzieś tam oddać, czy co? Trudne pytanie. Nie wiem. Dwa odcinki Kingdoma na dzień bym rzucał? Nie, bo mi się długo renderują. Nie Da się wyrabiam. pisze Choka Pickens. Co? Da się brać więcej jak jedne zadanie niby. No. A czy da się brać, ale czy na przykład jakbyśmy teraz podeszli do stołu na dole, to możemy... No jakby powinno jechać się po kolejną dać. Skrzynię? Bo No tam tak. jest cancel. Ja No się ale- boję, że na przykład nam zniknie ta skrzynia, czy coś. Czekaj no. No ja tu widzę tylko cancelowanie. No właśnie, pytanie, czy jak my je scancelujemy, to ta skrzynia nam zostanie, będziemy mogli ją oddać? Kurde, nie wiem. To niech się renderują szybciej. Kurde, no i... Jak będę miał, to będą się może... Uwaga! Do renderowania szybciej potrzebna mi jest albo lepsza karta graficzna, albo procesor. Pros raczej. Ale kurde, mam nowego procesora. To, Tylko jak, muszę co jeszcze- to jest za procesor w ogóle? To jest i7 8 generacji, No. 8700K. Niezła jest 7. No, tylko że kurde, problem jest taki, że nie mam płyty głównej pod ten No wiem. socket. Temanorox. Inny youtuber wrzuca po 2 dziennie. A ja Niech kurde se będę wrzuca. wrzucał odcinki po 4 godziny i No i kurde, kto tak wrzuca? Nikt tak nie wrzuca. ja. A ludzie i tak oglądają. No i dobrze, bo to się tak ogląda właśnie. Znaczy ja to wrzucam tylko dlatego, że po prostu fajne gry chcę, żeby gdzieś został jakiś zapis. Nie? No. W sumie wyłącznie dlatego. Na pewno nie jest z kuli kwestii finansowych. W ogóle ja chciałem te Kingdomy wrzucać w 4K.
sensie renderować je do 4K, bo no, wiadomo, nagrywać się tego nie nagrywa w 4K. No. Tylko, że po prostu ludzie mieli możliwość oglądania w lepszym bitrate, bo jak no wrzucisz tak. 4K, no to No możesz wiem. do 40 tysięcy, No znaczy do wiem. 40, tak, tysięcy bitrate'u wrzucić. Czy my dobrze płyniemy do outpostu? Kamil, nie. Oczywiście, że trzeba... Zupełnie przeciwną A stronę. przed chwilą minęliśmy Niklaus. Znaczy... Przecież to jest to, co przed Aha, chwilą a dobra, minęliśmy. ale to mamy... Aha, dobra, to sorry. No to po prostu zawróć. Na rondzie drugi zjazd. A mamy żagiel... No, w sumie źle. Czy ja ominę tą skałę z prawej, czy... O, co ominę, dobra. Ale nie patrz, teraz szwungu dostaniemy. To nas pociągnie w prawo, to już się przechylimy. No. Ale fajna wyspa. Tam jest ze statku, statek w ogóle u góry, tak? Kawałek statku. No. Ale beka. Dobra, ja już tu pilnuję. W Dubaju też robią taki wieżowiec, co ma na górze statek. Jak coś, to zarzucaj powoli. Tak? Już teraz. No, kurwa, spokojnie, zarzucaj. No to dobra. Będzie dobrze. No i nice. Ja się wyszczelę z armaty. A ja nie mogę, bo... Kurde. Sztos. Powoli. Już teraz. Czekaj, w czymś to było? Jakieś było to bajce, kurde. Ej, A, ostatnio oglądałem gdzie jest Dory. aha. Tam było. Czekaj, jeszcze. Już. Fefek pisze, że ściągnął. Działam mu na najniższych, co nie jest problemem, ale jest po rusku gra. To chyba jakieś ustawienia tego nie wiem w sumie gdzie. W sklepie Windowsa? Co to za gra? Sea of Thieves. To jest kurde morze złodziejów. Dobra, odrzucam do Żyda. Kradziejów. Żydzie, masz. Nice. O, Shema Izrael! Dobra, Mikołaj, biorę 2 kolejne zadania, Bierz, bo mnie najdroższe, stać. najlepsze. Już wszystkie wziąłem i tak, i nie ma więcej. Ej, czy tobie jest... Ile ty masz hajsu teraz? Jak to się patrzy? 164. To kuźwa, ty nie wydajesz na zakup tych zadań, co to ma znaczyć? No to następne ja kupię. No to cieszę się, Seba, no ale problem jest taki, że jakby... No, życiowo nie mam tyle czasu, żeby tego tyle nagrywać. Razem z Dragon Ballem, razem ze Cześć, streamowaniem. witam. Ahoj. Dobry. Ja chciałem się zapytać, słuchajcie, bo o której jutro, Kamilek, tam planujesz? Bo tak chciałem sobie rozplanować dzień. No, ja planuję, jak dobrze plany pójdą, to tak po 15 być z powrotem. Ale z powrotem, co to znaczy? Z powrotem w Że sensie z 16? Krakowa, tak. Aha! Bo ja do Krakowa jadę na 11. nie, Jeżeli z no chłopakami się wyrobię do 14, to na 15 powinienem... Około Dobra, 15 Kamil, powinien być z powrotem. Bo ja myślałem, że gdzieś koło 12 chcesz być. A nie, to po południu. To ja sobie zrobię rano live'a. Dobra, to spoko. To No. git. Dobra, to wszystko już ogadane. To jak będziesz koło 16 się umawiamy, tak? No. No, Będę to dzwonił albo pisał, jak będę No i już będzie- wyjeżdżał z Krakowa. No i przyjedzie Mikołaj, kapitan. No i... Przyjadę tego wszystko. Będzie wszystko. Jak tam idą te pirackie sprawy? No Dobrze, kurde. dobrze. Ja już dzisiaj co się naśpiewałem, co żeśmy pożeglowali, kurwa. No, a nie, w końcu fajnie, bo w końcu mam na, wiesz, 10 to sobie to sprawdzałem. Fajnie działa, tylko że tak jak mówię, jak zobaczycie widzieliście już ten błąd, że wam tak ścina pod Tak, pokładem. tak. No tak, takie A lagi druga, jakby a dziwne. słyszeliście Krakena? Nie, Jak nie. będziecie płynąć, to No. wsłuchajcie się czasami, są takie, tak jakby taki wieloryb wielki, taki wydawał dźwięk, to jest kraken. Tylko, Aha. że oni powiedzieli, że właśnie dodają krakena, ale jeszcze nikt, z kim grałem, go nie widział, Aha. ani też jakoś nie chce sobie tam wpisywać na razie na YouTubie spoilerów, czy on faktycznie istnieje, ale dźwięki jest krakena. Aha. Ale No nie nieźle. wiem, czy on faktycznie występuje, czy on zatapia statek, czy się z nim walczy, nie wiem, ale no, są takie dźwięki przeraźliwe, No to dobra, że będziemy że obserwować. płyniesz w takim sztormie, jest cisza w miarę i nagle ten kraken tam, nie? Wiesz, to jest takie dosyć przejmujące.
No, dobra, to grajcie panowie, widzimy się jutro. No, to na razie. To cześć. Cześć, pa. User disconnected from your channel. Dobra, co wciągać? Wciągaj, wciągaj. Już. Beka. Dziki Jarosz, siemaneczko. Mamy... W ogóle musimy płynąć na północ. Pojedziemy tu w lewo. A, O, tak, wiatr mamy taki, no... Na lewo, na lewo. Chociaż będziemy mieć w dupę, wiesz, to jest... O... Zaraz możesz zmienić, albo zostawić na środku. No, na razie, o. Teraz Bonkol ma będzie. Twitcha, a jak się nazywa? No Bonkol. O. Ładnie wróciło. Dobra, kurwa. Ale to jak ty ustawiłeś to, kurde, że ja nie zaakceptowałem, a poszło to zadanie? Dziwne. Na stół położone i było od razu. Tak? No. A bo ja tego nie... No nie wiem. Dziwne, nie? Nie graj mi tu takich smentów. Ciekawe, Najnowszym czy będę- Kingdom Come. Zajebiste. Ktoś tu jeszcze kurde jest oprócz nas. Chyba tak, ale... A gdzie? Kapitanie Klausie, to Kraken! Co ty dupisz? Aż ci nóżki chodzą, Kamil. No bo ja już tutaj stary, wiesz, Rasputin. Ze Skowyrusem się boicie grać? Gdy co wy z tym z Izakiem? Ej, ja powiem tak, jak chce grać, to niech przyjdzie, nie? No, Na jak, przykład. jak chciałby zagrać, to weźcie, powiedzcie, że przyszedł na tym spika jarokowego. A jak nie, to kurwa nie. Tu, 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 no i tyle. No dobrze płyniemy, nawet bym powiedział idealnie. Wiem, bo kontroluję. Uważasz, że Kingdom to gniot. No i może tak uważać, bo to jest opinia tak zwana... Jaka, Niklaus? Opinia jest jak Jest. pulok. Każdy ma swoją własną, a kobiety brak. Dokładnie. To? A wiesz co mnie jeszcze zastanawia, słuchaj Mikołaj? No. Fajniejszy by był taki dreszczyk, jakby nie było na tej mapie jednak pokazanych tych wysp. Aha, no. Wiesz o w co chodzi? sumie- Żeby to było na przykład coś takiego, że musisz płynąć na północ od tego i tego No, no, i tak no, dalej, no, nie? no, no, no. Bo to jest bardzo, Może bardzo będą proste. jakieś hardkorowe serwery. No. Efektywne, no. Ale ładne słońce, nie wiem czy ono wschodzi, czy ono zachodzi. To wygląda na zachodzące słońce, przecież takie czerwone blaski No. to są chyba... Aha, i w ogóle gra miałem bardzo duże problemy z płynnością. Znaczy gra chodziła super, ale na OBS-ie tragicznie. I zrobiłem dwie rzeczy. Aha. Ograniczyłem w OBS-ie liczbę klatek Aha. i w grze wpisałem tam komendę w konsoli, żeby było do 60 zablokowane. No i działa dużo lepiej, czasem tylko poniżej 60 Ale zejdzie. Aha, czyli Na rozumiem, wysokich że... ustawieniach. Tylko tam cienie mam na niskie, bo ponoć Aha, bardzo aha, dużo okej. zabierają płynności. Ale gra bardzo ładnie wygląda generalnie. No. Roślinność szczególnie. Tam jest statek, czy mi się wydaje przed nami? Chyba ci się nie wydaje. Nie wydaje ci... Nie, czekaj. Ale on jest wydaje taki ci się. postawiony. To jest, Takie coś... Jakiś to jest taki wieża. tło. To jest wieża, to nie jest wieża, statek dobra. nawet. Murders Arch. Marauders.
A, no maruder. Maruderska. Maruderskie te coś tam. Dobra, Niklaus, ja nic nie chcę mówić, ale Dobra. zaraz będzie kotwica. Dobra. Kotwica! Ej, po prawej zmierzy nas chyba szkieletor. Kotwica, Niklaus, kurwa. Rzuciłem. kotwica. Rzuciłem. Odbijemy tyłem. Będzie dobrze. No, i kurde, jak Mm. picobello. Meter. widziałeś to? Ale Normalnie. żeśmy się tu kurde schowali. No. Żeby nam nie napadało, ja tu wiesz, pod to zaparkowałem. Dobra, i teraz tak. Musimy tam chyba zejść gdzieś na ląd, żeby nam się odkryło więcej. To Ja póki. proponuję tutaj. Easy, kurde. Ej, i zobacz jak teraz się fajnie ten... Patrz, możesz to zobaczyć? Patrz, jak się No. odsłaniają litery. No. Widzisz to, czy nie? No, tak płynnie. Fajnie, nie? Tak płynnie. Dobra. The chest is close at the rope, covered grave, Siema Tysiowa. looking out to north shores. But you're not done. Dig 6 pieces. The Dobra. chest is close Puknąć na to. Siema at the Krusher. rope, covered grave, looking out to north. Czyli coś spoglądającego na północ. The rope covered grave. Grób pokryty linami. Aha. Looking out to North Shores, który wygląda na północne brzegi. Baciła na dano jeszcze nie koniec. Kopać 6 kroków na północ od tego miejsca. Grób pokryty liną na północnym brzegu. Co jeśli spotkamy Izaka? To go zaszczelimy i zakopiemy. I obłożymy go klątwą. Ale się zrobił ćmok. Ty, hamak se ktoś zrobił, ale beka. No właśnie, tak się zastanawiam, czy... A, proszę bardzo. No i jest, Ile karwasz. pieces? I na co? Six Spices North. Po prostu north, tak? Tak, Raz, 2, 3, 4, ja ci by 5, da 6. świecił. A, karwasz! Siadło. O! Szkieletowy. Coś jeszcze po piratach? Nie. Spanie. Nocne spanie. Bierzesz? A, mogę wziąć. Bierz. Ciekawe, jak wtedy robili zielone, że to są zielone światła. Może tam, ale tam jakiś płyn w środku jest. Ty, a co tu pływa? Nie wiem, ale chodź zobacz co tu jest, patrz. Griffin. I jadł banana. Gryfyn. dużo bananów. Ojej. Dużo bananów zjadł. Ciekawa Aż nawet śmierć. nie zdążył stary strawić. Tyle No. bananów zjadł. A że banan wytrzymalszy od niego, z niego zostały kości, a banan tylko poczerniały. No. Ciekawe. Zielone światło miedzi? To, że miedź dodawali? No Dobra. nie wiem. Nigdy nie byłem piratem. Ej, mamy kolejną w ogóle tą mapę No. pokazaną. W To sensie ale- na E. To Pokazuje nam kolejne najpierw miejsce. Ja bym... Ale na tutaj? No nie, nie tutaj. Aha, no Chyba. dobra. Zaraz to zlokalizuję. Może to kolejne zadanie nam się po prostu pokazuje pod No E. może. Takie coś. Ale ciemnica, ale nie oświecamy. Niklaus, poświeć. Już. O, jak zarąbiście. O, jaki klimacik. O, tak. Gdzieś to musi być w pobliżu.
Jak się to nazywa? No właśnie się nie nazywa. A. Jest tylko kształt. Kyky. Czekaj, sprawdzę jeszcze raz kształt. Tak, A w sumie to mogłem ci Gdzie ty na jesteś, przykład Niklas? oświecić O. światło, o tak. tak, o. A, tak, no. Czyli to jest... taki tak, kieł troszeczkę w tak, dół. to jest to. Co jest to? Nie, a to nie jest to? Pokaż to To. jeszcze raz. Ale co? Ja to sam mogę zobaczyć sobie. A nie, to nie to. Podobne, ale... Takie ze skałami z lewej strony. Ale to skały to dopiero wiesz, na close-upie będzie widać. No wiem. No to jest taki ząb. To nie jest to. Nie, Okej. zdecydowanie nie to. To będzie gdzieś blisko raczej, mi się wydaje. No właśnie dlatego szukam. Tak. czekaj, wyżej daj. To nie to? O, nie, cholera. nie, to nie to. Nie. Cześć to Molo. Literki se to, ale A co to? literki? Tu? Blind Man's Lagoon? To jest to. To jest to. No. Nie, literki nic nie mówią. Literki są jakby odnoszące się tylko i wyłącznie do obecnej mapy, którą trzymam w dłoniach, a nie tej, która jest ogólnie na mapie, wiesz? Widzicie? Dobra, Tutaj Kamil. jest S, Kasim ten szałot. P i tak dalej, a tutaj po prostu ta mapa jest ponumerowana. Musimy załadować działa na wszelki wypadek. Nigdy nie wiadomo. Dobra. I chyba Klaus, wyruszamy. będzie brzask A jak za mamy tam chwilę. jechać? Na południowy zachód. No. Cześć Blackface. Podnosić? Tak. Dobra. A gdzie tam w fabule doszedłeś już w tym Kingdomie? Dopiero uciekłem, no skończyłem tutorial, spalili Tatarzy tą skalicę i uciekłem tam do tego zamku Talemberku. I prawie były zegzy, ale Jak to prawie były ze... no z taką babą tam przyszła i jej opowiadałem o tym, co się działo. A i ona taka za rączkę I ona złapała, prawie nie? tego i już napięcie było i niestety No, a on chrześcijańska zabrał rączkę. moralność. Chrześcijańska No bo moralność przecież ona wzięła ma górę. męża, kuźwa. Nie no, ona jest tym starym w sensie, nie? No z tym starym, No, ale z tym, z tym. Ale ile ona może mieć lat? Niecałe 30 chyba powinna Nawet mieć, chyba bo ona nie 18 30. lat miała jak I wychodziła. tam gadała, on że 6 7 chyba, lat, albo 7, 7 lat czekała, no to z 25 może. Może No, 26. znaczy jeżeli to są wydarzenia już od razu No, po no tym, tak. tak? W każdym razie moda baba. A ten co się nim gra, to ile on ma lat? Z 20 może. 20 No, parę coś góra. syn. Taki w naszym wieku ogółem. Całe te. Całe te. Całe te? A czy ty byś chciał być takim kurde pańszczyźnianym chłopem? Nie, pańszczyźnianym chłopem nie. Niklas, trochę na prawo te żagle. A. Ale on nie był pańszczyźnianym chłopem, on był drugie przecież synem prawo, Kowala. Niklaus. Prawo. A, w prawo, przepraszam. Przecież on był synem Kowala, to było już takie kurde ten. Bardziej prestiżowe. No takie dość, całkiem. Przecież Ale tam było o tylko, tym, że że jego on- stary to wcześniej w Pradze nawet był Kowalem. No to kurde, Tak, Kowal w wszyscy go Pradze znali. to był mega prestiżowy zawód. Ale jakieś mam dziwne wrażenie, że pan Radzik może kiedyś, kurde, niestety, ale polec. On jest za fajnym gościem. Kurde, a to jest Radzik, się powinno chyba wymawiać po czesku też. A w wersji angielskiej jest Radzik, a jak jest takie po niemiecku? Racich. Klaus? Racich. Te, naprzód, na wprost. Już, a to nie to, czekaj. A mamy do końca go w ogóle rozwinięty? Tak. Znaczy no to tył wie. No tak. On to mówi, że na wprost No, trzeba. no. Racich. Ale kurde, czasami właśnie niektóre wymawiane gdzieś tam po angielsku te imiona, No dlatego nie wiem. nasze tutaj. Zbyzieg. Zbyzieg. Bo wiesz, bo Henryk, no to Henry, nie? Ale U mnie Zbyzieg. jest Heinrich. Heinrich. Ale szkoda. Ciekawy jestem w ogóle, Czesi robią swoje lokalizacje gier w pełni, w sensie dubbingowane, czy nie? Żadna gra mi nie przychodzi do głowy, żeby była. No bo po my nie czesku. gramy w tego, bo No się co, nie Mafia orientujemy nie pewnie. była. W sensie nie wiem, czy chyba nie miała czeskiego języka do ustawienia. Nie wiem co tam jeszcze Czesi za gry zrobili, szczerze mówiąc. Zrobić nie zrobili. Chodzi mi ogólnie, Wiem, wiesz, że bo nie mafię które u nas mają. na przykład
niektóre gry u nas gdzieś tam są po Aha, prostu czy dubbingi lokalizowane. robią, a to No. chyba tak. Niklaus, to jest to, co przed nami, więc zaraz ta Dobra. kotwica będzie. Omijamy z lewej, jeżeli tu nie będzie żadnej mielizny. A widzę, że chyba mielizna jakaś tam Mielizna. jest. Więc Ściepować? opłynę to tak. Tak, ciepłować. Picobello ideolo. Donna O. mamma. Ta woda, jakiś taki żur. O Jezu, ostatnio. patrz ile ich tych kościotrupów ile jest. Gdzie? O, faktycznie. No, ja go przejechałem, co? Jeszcze No. tam jest jeden. Jezu, to ty. To ja. Kurde. Na zachodnim wybrzeżu. A tu żadnego expa nie ma za walkę czy coś, nie? Chyba. Kopać! No to... Siema Pawelusz. Z zagranicy to kajsty jest. Dobra. Padamy. Voyage complete. A voyage, voyage. Da się jakoś zmienić w Twitch przesył z 720 na 1080? Ale w sensie, że co? Że chcesz streamować zamiast 720 w 1080 czy co? Czy chcesz oglądać mnie w 1080? Bo Daj ja się nadaję w spokój. 700, to jest max. Dobra, czy ja coś tam... Ty, a ja mogę coś tutaj... Ej! Niklaus, ja mogę Co? jeszcze coś to kolejną wyprawę, stary. No to rób. Masz, wołty. No już. Czyli w Ej. takim razie to, co mieliśmy, to po prostu składało się z dwóch jakby skrzyń na różnych tych wyspach, wiesz o co chodzi? No. Okej. Dobra, to jest to. Overflowing and Shipwreck Bay. Shipwreck Bay. Shipwreck Bay. Shipwreck Bay. Shipwreck Bay. Shipwreck Bay. Mam Shipwreck Bay. Jakaś O, faktycznie otoczona shipwreck. takimi... No. Aha, to są wraki, tak? Na południe, niedaleko. Wrak. No dobra. Czyli Avermedia łapie w 1080, ale mogę tylko nadać w 10... Nie! Ustawiasz w jakiej rozdzielczości chcesz streamować. I Kupszton? Dobra, go, na południe. Już. Od czego zależy, czy streamujesz 720 czy wyżej? Kwestia kompa, neta czy streama? Wszystko. No, Recommendation unlocked, Sailor. tak to prawda. Coś odblokowałem. Nie robię sobie opaski na oko jak piraci. Ja mam drewnianą nogę. A, Czy jak się kupi teraz preorder, to można od razu grać w zamkniętą betę? Powiem ci szczerze, że nie wiem, więc nie daję głowy. A czym przechwytuję z drugiego kompa? Avermedium. Live Gamer Extreme. no to Kamil, dawaj. Daję. Armoszkie i jadymy. No to w takim razie jak ci pokazuje w programie, że 720, to znaczy, że program sam rozpoznaje jaki dostaje sygnał po HDMI, czy 1080 czy 720. Więc prawdopodobnie coś co nadaje, czy to konsola, czy to jakiś PC inny, możliwe, że nadaje w 720 na to wyjście. Jak dostać klucz do tej gry?
Nie wiem, ja dostałem od Microsoftu. Trzeba albo kupić preordera, albo gdzieś się zakręcić. Ja właśnie nie pamiętam, ja chyba dostałem dodatkowe jeszcze oprócz dla siebie, dostałem chyba dodatkowe 3 dla znajomych, ale to rozdałem wtedy. Nie Donix, na USB 3.0 jest znikome opóźnienie, ale widać je, więc ja gram na podglądzie takim bezpośrednim. PS4 Pro, to zobacz czy PS4 Pro masz ustawione w wyświetlaniach 1080p, czy nadajesz wyświetlacz. Nie, Neverwinter. Znaczy, czy ty, Niklaus, potwierdzasz na 100 Pro, że jak się kupi teraz preorder, to się dostanie klucz do tej bety teraz? Paparła ja, śpi Co? dobrze, do zobaczenia, usłyszenia. Niklaus? Co? Rzucać? Mówię, pytanie zadałem ci. A, Strzelałem do nas. przepraszam, nie, jeszcze raz. O, poproszę. ciul, Niklaus, leci. Co? No dobra, spoko. Jeszcze raz. Opłyniemy z lewej, to? Tak, ale jeszcze raz zadaj pytanie. Się pytał, czy jak... Kurde, musimy trochę bardziej w lewo. Aj, nie wiem, czy nas nie traci. O, shit. Dobra, spoko. Czy jak się kupi w tym momencie... Tak. To czy się dostanie preorder, klucz to do czy się bety? dostanie teraz Chyba klucz, no. tak, ale nie dam sobie nic uciąć. No właśnie, no niepotwierdzone info, widzicie. Ale Wiesz chyba co, się może tak- najbezpieczniej tu. Chyba się da, bo ludzie robili taki cebulacki myk, że zamawiali betę, anulowali, znaczy kupowali grę, dostawali klucz Rzuć, do bety rzuć, i anulowali. rzuć. Tutaj sobie zaparkujemy, żeby do nas nie strzelali, a sobie pójdziemy. Nie mam dziś jakiegoś skitranego klucza, bo nie da rady, jak się zastanawia, jak załatwić. Nie mam! Rozdałem wszystkie. Na giveawayu wtedy kiedyś. Dobra, mamy kolejną podpowiedź, trzeba by było zajrzeć. Pick the washed up boy on the South Shores, czyli South Shores najpierw idziemy. South Ale Shores. fajny. O, jesteśmy South Shores. Tak. Czyli co to miało być? Raz. Ale zaraz, Shores. A to ty jesteś na tym shore, bo tutaj są tylko same skały. Sio. I co tu? Co zrobić? Zaraz doczytam do końca. Seek the washed up the boy. B-U-O-Y. Co to jest? Boy. To jest boja? Tak, że co, że boja? Nie wiem. Muszę to sobie zobaczyć. Bo jesteśmy na South Shores. Up. Boy. Ty, no nie wiem. Siema, Google piernik. Translator. No, ale boje? Wtedy były boje? Boje, boje. La, la, la. To jest boja, tak? Tak. To dobrze. A, to jest to? Nie. Tak, jaka to boja? To jest masztu ta podstawa. Nie wiem jak to się tam nazywa. Ty no, nie wiem jak ten twój zakopany skarb. Mam Niklaus. Tak? Już? Mhm. No. Ja tu rozkminiam. Nie ma co rozkminiać. Cześć Beo. Cześć Bocianow. Z tej wyspy to tyle, nie? To ja zacytuję. Niklaus bez seco, to by w tej grze żył w nędzy. Nic sam nie znalazł, kappa. Jak wysyłasz obraz delikatnie opóźniony względem tego, co widzisz, to mikrofon też opóźniasz, żeby było zgrane, czy jak? No nie, no bez przesady, przecież to są opóźnienia względem niecałej sekundy. Więc no bez przesady, że...
Jak niecałą sekundę na przykład się jakoś wielce zdziwię na coś, no to chyba nikt tego nawet nie zwróci uwagi. Ty, Niklaus, chodź zobacz. Co? Chodź tu. Gdzie tu? No, to jak był ten rozbity statek, to jak na niego patrzyłeś, wchodziłeś, to w lewo. Czekaj, bo mnie szkieletory gonią akurat. Człowiek. Ja uciekam na statek. Nie, chodź tutaj. No ale... No dobra, poczekaj. Jak miałeś ten rozwalony ten... Właśnie, po co ja mam szukać? Jak ja się mogę... O! To. Suba dostałem. Suba dostałem. Nice. Od Michu. Kto nie subuje Niklausa, ten gwiazdka, oj pozdrawiam, D. Dzięki Michu bardzo. Gdzie mam przyjść, bo jestem już na brzegu? Na brzegu jesteś i masz ten rozwalony statek, w którym Ta. staliśmy po raz pierwszy, to jak na niego patrzysz z brzegu, to w lewo. Tu A. jest. No, Tu jest, to było to boy. to boja, no faktycznie. Washed up boy, wiesz A. jak washed up. Aha, No. rzeczywiście. Nie wiedziałem, że takie były wtedy. Coś mi to nie wygląda za legitnie, szczerze mówiąc. Że takie były, nie? No, Chociaż, kurde, powiem ci może. szczerze, takie 4 beczki złączone i... nie no, to, ale jakoś tak nie wiem. Znaczy ja moją wiedzę o takich sprawach bazuję na filmach o piratach typu tam, nie wiem, Piraty z Karaibów. albo jakiś tam karmazynowy pirat, to tam... Nigdy się prawdziwą historią piractwa jakoś nie interesowałem szczególnie. Oprócz ściągania z Zatoki Piratów oczywiście. Nigdy w życiu tego nie robiłem. To, czy moje Żyjcie. usta współgrają z głosem, to jest co innego, bo to jest kamerka internetowa plus mikrofon, który jest. To nie ma opóźnień. Nie powinno mieć. Dobra, czyli mamy pod spodem dwie skrzynki, tak? A nie, ty, Ta. Nie, jedna. Niklaus. Dwie? Ty! Czy? No, Faktycznie. Ty, beka. szukaj czegoś takiego. Ty, list butelce tutaj też jest podobno. Na tej Dodali? wyspie? Nie, ogólnie. A. Że szukać na plaży. Aha. Dobra, Niklaus, teraz Będziemy idziemy szukać. do Crooked Masts. Dobra, podnoszę. Czekaj, nie, bo muszę znaleźć Crooked Mast. Dobra, nie podnoszę. Ja bym chciał, żeby to były jakieś losowe zdarzenia, typu na przykład wieloryb ci się wdupi w ten statek, albo jakieś kurde rekiny cię napadną, albo nie wiem. No bo jak cię nie znajdą tutaj inni gracze, to jest tak znaczy fajnie, ale nie dzieje wiele. Ej, ty, a jakaś taka mała ta mapa nasza? Hey you, Może jest ograniczana, jak jest nas tak mało? maybe. Ja ci powiem, że tego Crooked Mastu nie widzę jakoś. Nie. No to nie pomogę. A jest! Przecież obok, kuźwa, najbliższa wyspa, nie? Dobra, na południowy wschód. Podnosić? Ja. I spokojnie, i spokojnie. I spokojnie. I jak ładnie słońce tutaj nam zachodzi. W pełnej wersji ma być Kraken, no to wiemy. Ależ romantisz, o. Niklaus, pij ze mną kompot. Kamil, Cześć, Kaj, to graj się mam ze mną na harmonii. O, wypadło jej.
Jezus Maria, co się dzieje? Ląd! Faktycznie! Lądek! Zdrój! Co sądzę o młodych osobach, dzieciakach bawiących się w YouTube? Nic nie sądzę. Bardzo to lubię, robię to już od kilku lat. No to o nas było, rozumiem. No. The Crooked Masts. Ale za co banować? Co się stało, żeby specjalnie... A ja nie widziałem, nie przeczytałem. Niklaus, powiem ci, że to wygląda groźnie. No. Fakt. Niklaus. No. Kotwica. No. Zaraz. O kurna. Niklaus. Czekaj. Nie zarzucaj. Nic nie będzie, dobrze będzie. Okej, dobra, no to jak jest dobrze, to jest dobrze. O, stary, i patrz, i hopsa. Idealiozo. Tylko teraz tutaj nie ma żadnego wejścia na ląd, jakby. Bella Donna. Trzeba będzie podpłynąć. Można pływać z lampą? A, można, wodoodporna. Mam nadzieję. Beczka. Że zapłaciłem za nią tonę PLN-ów. I tak dalej, prawda? Niklaus, Okej. Co Niklaus? patrz co tu jest. Co tu jest? Grup. Grup pijaka. Find the gallows between the peaks. Use salty dog. 10 pieces east by southeast. Have a dick and then a grog. Find the gallows between the peaks. Gallows between the peaks. Dobra, pomiędzy szczytami... Czy jesteśmy pomiędzy szczytami? Tutaj jesteśmy pomiędzy. Tak. Gallows. Tu są gallows. Jeżeli dobrze widzę. No... No. Ile? Od nich? 10. East by southeast. East by southeast. Siema, skipper. East. 10, tak? Ta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, gdzieś chyba tu, bo dalej to nie pójdę raczej. No to kopaj. O, nie trafiłem. A bo tu kamień jest, poświeciłeś mi teraz. No. Czekaj, jeszcze raz od tego samego miejsca, czekaj. No. Czekaj, tu gallows. Gallows to szubienica, okej. No. To teraz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? No. Ach, Siema Grzechu, siema Helenka. Karwasz, barabasz. Wunderbar. Mam nadzieję, że ta gra będzie miała polską wersję, bo... Chyba, że się nauczymy angielskiego wtedy. Nie no, przecież jeszcze żeśmy nie mieli z niczym problemu w zasadzie. Ale są tu takie słowa, wiesz, których... No takie rzadko kiedy co się używa, no. Patrz jak majaczy nasz ten... O, Niklaus! Bij ich! Bij ją! Spokojnie. Ty, a widziałeś to? Tę skrzynkę? To jest beczka z prochem. Tak? A strzelamy? Wybucha. Strzel w nią. Fajnie, pół HP mi zabrało. Mi też. I jeszcze skrzynkę się odrobicie. Nie mam... To nie masz? Banana nie masz? Nie mam naboi. No. Przynajmniej wiemy, że blast jest dosyć duży. No, sporawy. No i dobra, no i czwarta do komplety.
Okej. Niklaus, teraz mamy kolejną wyspę do znalezienia. Poświeć mnie tu. A, Trochę już. trójkąt. Widać? Yeah. The Three Rocks Isle chyba. Island. Tak, są Three Ej, Rock. faktycznie są takie dźwięki. Były przed chwilą. Takie majaszące coś, nie? Taki potwór jakby, Na no. północny wschód, Niklaus. Okej. Odpływamy. To już podnoszę. Set sail, motherfucker. Teraz nabierzemy żaglów wiatrę. Idę po banana. Patrz jak Idź, płyniemy. idź. A jak mieliśmy płynąć? NE. No właśnie. A co? Nie, skręcił trochę. Poka, poka. No już prostuję. Nie, teraz na E. A, dobra. I to jest prawdopodobnie to, co widzimy przed sobą. Trochę bardziej. O, gdzieś tam. Tak, to jest tam te skały, co widzimy przed sobą. Aha. Ja obrócę te. Całe te? Całe te. Siema KFZ. Nie da rady bardziej obrócić, no trudno. Powinien być żagiel o 360 stopni. Cisnąłbym ci banana do buzi, ale... Okej. Idę obczaić. Tak, są 3 skały, Niklaus. Czyli No tak. to. Dobrze. Siema ryba. Ryba. Co powie Ryba. Kurde. O! Commendation unlocked. Sailor of the Gold Horizon. A to też to jakoś Horizon. odblokowałem. I dostałem expa dużo, o 4. level. Kurde, ale nie ma żadnych innych piratów oprócz nas, nic nie możemy powalczyć. Po lewej, Mikołaj. Lewa burt. Lewa Co? burta, patrz. Ej, płyną! Wygadałem, ale beka. Co, atakujemy? Nie. Nie, bo Mamy mamy za dużo 4 skrzynek. skrzynie na pokładzie, no to nie. Ale wykrakałem, kurde. Wykrakenałem. Co ty też Ty, ale powiedziałem, oni co się wygląda? palą jakby. Nie, to lampy. Ale to wygląda jakby się podpali. Lampy jakby tak palone. błyskają z daleka. Dlatego trzeba gasić. Bo to w nocy Ale bardzo widać bardziej widać. maszt, stary, nie? Ja patrzę, jeśli za nami nie lecą, wiesz? Nie, bo nas nawet nie widzieli. No, trudno powiedzieć. Niklaus, no, wiesz co? Tak, już, Rzucać ale? tak, już. Na pewno? Rzucaj! Mielizna. Cześć, Rydyk. A jednak to była taka mniejsza wysepka niż to, co ci mówiłem. No. Co się robi ze skrzyniami? No musimy oddać panu Żydowi w tak zwanym outpostie. Tylko, że najpierw zbieramy ich sobie więcej, żeby co chwila do niego nie płynąć. I potem zainkasujemy kupę hajsu. That's the plan. Niklaus? To tak, to jest to. Jesteś wyborowym Kamil Kopaczem. Zwanym na metr w głąb. Znajdywaczem.
Dobra, to jak tą weźmiemy, to ale płyniemy już sprzedać, nie? No, Bo dobra, ja to się jeszcze boję, jedną jak mamy, nas jeszcze jedną tu mamy. Na tej wyspie? Tak. No kurde, no dobra. Do portu Tel Awiw. Tak. O, szkieletor. Niklaus, kolejna. Świetnie. Siema z tymi graby. Kam jest świetnym piratem. Jak był młodszy, to bardzo dużo gier wypalał na verbatimkach. Verbatimki. Dobra, Verbatimkach i zaniosłeś tamtą? soniaczach. Nie, mam ją ze sobą. A, no to chodź. Już Idę. mam drugą. Wojtas pisze, że jesteś dobrym materiałem na hienę cmentarną. No, jakbym wykopał, to zawsze coś dobrego. No. Ale tamtego mamy, ty jakby nas ktoś Pierdziele. złupił, to by się obsrał ze szczęścia. No, Ja pierdzielę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć Dobra, skrzyń mamy. już mamy wykonane to zadanie, Niklaus, wiesz? Więc nic więcej tu nie znajdziemy, ale teraz outpost by się przydało No znaleźć. tak. Kurde, nie clothing, tylko... A jest gdzie outpost, jest na północy bezpośrednio. A, sobie Na północy by- hat ubrałem jakieś. A, bo tu mam koszulę, a to nie, ja chcę nagą klatę, o rękawice sobie wezmę. Niklaus, Co się dzieje? północ. Już. Just a brief moment. No. Już. Czy w tej grze jest sztorm? Tak, są. Do Wszystko której jest. live? Kurde, miało być do 12, bo jutro cen, ale może jeszcze coś sobie popiracimy, no. No bo się elegancko No to piraci. Czyli na północ, tak, na północ. Dobra, Ja sobie panie. pozwolę odbić w lewo, bo nie chcę wlecieć na wyspę. Orkiestra grać! To nie, tą inną. O. A, widzisz, Gunner pisze, żeby ktoś poszedł na zwiat najpierw. Bo mogą kampić przy sprzedawcy. Aha, no niby Są przed ta. nami chyba, Niklaus, przed nami są. No to już zobaczę, spokojnie. Nie Kamil, przed nami to nie jest statek. Dobra, przed nami jest Nie, statek. no właśnie, będziemy na kolizyjny z nim płynąć. Oni z lewej, my w północ. Co ty na to? Dobrze. To co, znaczy, ale płyniemy czy nie? Znaczy, no nie na nich w każdym razie. No to co? No to No daj to mi inne, innego outposta. no już zaznaczę. Dejść na dobra. południe. Proszę pana, na przykład... Kurde, Na południowe tu już nie jakieś. ma ci powiem za bardzo. Najbliższy to będzie... Ha! O, tutaj. Trochę daleko, ale może bezpiecznie aby. Ale to czy to jakiś problem jest? A dobra, tutaj to zrobiliśmy tak mapę, żebym widział? Ta. No na I południe, na południe. równo. No. Okej, no równo na południe, dobra. Ja wlezę na bocianie obejrzeć, czy oni za nami nie płyną, czy... O, przepraszam, czy coś. No, muzyka się taka podniosła, jakby kurde ktoś nas gonił. Nie, oni chyba do outpostu płyną. Tamtego. No, są za nami, ale są do nas... Bokiem, nie? Tak. No mi się wydaje, że do tego outpostu Tak. płyną. Bo oni Może mieli na być. wschód do outpostu. Może być. No, ale się świecę na choinka. Nie pomyśleli o tym. Ale to wiesz, ja na przykład nie zauważyłem najpierw, że się świecą, tylko najpierw widziałem No ja maszt. wiem, ale w nocy mówię ci, żeby było pierw widać światła. Ty, a przed nami No, jest coś? Ej, przed nami Też jest też jest. statek. wiem, widzę. Już się wyłania w Kurde mgle. bele. I też płyną chyba do outpostu. Kurde bele. No i co, nie Klaus? My nie możemy Zak- walczyć z takim towaresem, bo jak nas zatopią, to... Zakopujemy? Ty, no nie wiem jak tam twoje skrzynie. Czekaj, ja zejdę i ja zobaczę jeszcze jakiś inny może. To ja Ty, odbijam no lewo. jak nie było kurde przez 2 godziny ani Nagle jednego, wszyscy, to kurde, nagle nie? już jest trzeci statek. Gdzie ta mapa? Tu.
Czekaj. To może na przykład zachodzie coś bardziej. My są tu... Cholera, nie bardzo. Na wschodzie już nic nie ma, już dobijamy do granicy mapy. User joined your channel. Kamilku Boży, Tutaj No co tak tam? daleko. Witku. powiedz mi, czy to by się... Przepraszam, jeśli tam No. Czy to by się dzisiaj już zrenderował w końcu jakikolwiek film? Bo ja teraz wrzuciłem i już od godziny stoi. Wiesz co, ogólnie przez cały dzień miałem tak, że mi się przesłało na 100%, ale No, jakby i był zero dostępny jest. tylko 360, nie, tylko 360p. A. Jakby było 100%, że przesła na 1 na 1, ale był tylko i wyłącznie jakość była dostępna 360p. Czyli nie przetworzył. w Tak, ogóle. i później jakoś przed odpaleniem streama, gdzieś o 17 skończyło mi się wysyłać o 18 i wskoczyło 1080p, ale widocznie dzisiaj ma po prostu YouTube jakiś wylew. Dobra. Kamil na zachód. Więc jak się coś nie przetworzy, to powiem ci szczerze, że dzisiaj przez cały dzień mi się nie przetworzyło. Nie, do jutra. Więc lepiej to na przykład wrzucić jeszcze raz, moim zdaniem. Aha. Bo nie wiem, czy ci się, wiesz, to załapie, nie? Mhm. Jak tam wam idzie? Dostaliście kuźwa, już, stary, mamy tych... mieliście już z butelki zadania? Nie, z tymi- butelki jeszcze nie. Z bossami takimi? Nie. To szukajcie na plaży, jak już Aha. wejdziecie, zawsze patrzcie na plaży pod nogi i jest taka butelka i tam są zadania i czasami jest tak, że znajdziecie takie w ogóle tak jakby zlecenie na Aha. legendarnego przeciwnika i to jest taki kościotrup, ale troszkę lepszy i wtedy na przykład płyniecie, znaczy tam nie ma podpowiedzi żadnych, macie tylko tak jakby rysopis kościotrupa, no to Aha. generalnie musicie tylko po nazwie wyspy rozpoznać, gdzie to jest. Aha. No i nie wiecie co dalej, ale to wam trochę tak zdradzę, że jakbyście dostali coś takiego, to po prostu większość tych questów polega na tym, że musicie odnaleźć miejsce, w którym nagle z ziemi wychodzą wam kościotrupy z bandamami, banderowcy kuźwa, niebiescy na głowie i kilka tych fal jest takich, one, Aha. to jest dosyć ciężki atak, bo oni z shotgunami są. No i potem na końcu wyskakuje taki skurczybyk i trzeba go zabić i wtedy taką czaszkę macie. Ale To co? niestety problem polega na tym, że ta czaszka jest skarbem waszym w tym questie, nie skrzynia, tylko czaszka. I tą czaszkę normalnie powinniście w outpoście oddać do takiej babki, która robi alchemię. Ona się nazywa Soul Collector. Aha. Ale jej nie ma. A obecnie w becie to jest jedyny budynek, w którym nie stoi NPC. I Aha. jej nie ma, więc generalnie możecie zrobić ten quest dla przygody, ale nie dostaniecie No w tej okej. becie nagrody. No ale ogólnie to fajne to jest. Ja mam nadzieję, że wiesz, jakby na przykład tu były takie krakeny, nie? Że możesz w sumie go pokonać, na przykład w łapy mu strzelać, to wtedy on sobie odpuści. To by było kurwa, to by było zajebiste. A na przykład walczyć z jakimś tym statkiem i nagle ten statek jest atakowany jeszcze przez krakena, nie? I ty kurde tam tylko obserwujesz, jak go zatapia. Niklaus, a może ten outpost najbliższy jednak? Po lewej jest okręt naszej. Aha, to czyli nie. Okej. No nie, to płyn tam, co mieliśmy płynąć. A było? Bonkol, mamy wciul załadowany statek z skarbami i wszędzie są dookoła A, te... przed nami też jest okręt, znaczy tak na Mocie jeszcze płaczące północnym może. zachodzie. Nie, płaczące nie. Ej, patrz, są te mewy w ogóle tam były na morzu, tak No, kołowały. Mi się wydaje, że tam było coś... A najlepsze było, jak ja chyba pierwszy raz oglądałem, jak Niklaus, dostaliście pierwszy raz tą skrzynkę i Niklaus mówi, kurwa, nie da się tej wody wywalić No. z tego. No, Widziałeś, Niklaus? Na dupie mamy takie... tam mewy tak pływają w No. kółko, w takim skupisku. No, Ciekawe, co tam jest. no nie wiem. A nie, jak mewy są, to tam zatonął okręt, w sensie jakiś gracz tam stracił statek. I zostały beczki z surowcami, na pewno. Albo może nawet skrzynie ze skarbami, bo nie uratowali. To będzie... daleko jeszcze do tego mamy? Patrzę. No, Niklaus wciul, bo musimy odbić jeszcze na północ trochę. No, ale aby bezpiecznie, to trzeba sprzedać ładnie i... A coś ty miał, Niklaus, jak poprzednie sobie odcinki na YouTube'a, to z kamerką nie mogłeś, to miałeś jeszcze z zasilacza, czy co? Nie, no po prostu kamerka się psuła, bo ją spaliłem prawie przez zasilacz. A mi się ogólnie ten Logitech zdupił. On ma taka 20 fps-ów i w ogóle oświetlenie słabo łapie. One chyba są, kurde, przemęczane przez nas.
Bo to jest mi tam tak działa zwane teraz normalnie. zmęczenie materiału, wiesz. One są, kurde, wiesz, do pogadywania Skype'u. z ciocią z Londynu, kurde, na Skype'u przez To godzinę. fajna kamerka, co kosztowała 400 zł kiedyś do gadania na Skype'ie. Mm. Ale ładniej teraz się zrobiło, nie? No. Nie no, powiem, a w ogóle dzisiaj rozmawiałem z widzami moimi i to żeśmy tak zrobili takie Niklaus, kurde, nie ruszamy się w ogóle. głosowanie, że to chyba najładniejsza woda do tej pory, No co tak, widziałem to w też grach. tak mówiłem, bardzo jest Bo elegancko. większość gier wyglądało tak, że ta woda nie odgrywała większego znaczenia, w sensie nawet jeżeli się poruszałeś, No, to jej dynamiczność nie wpływała na resztę gry. A tutaj jest, wiesz, na przykład teraz macie takie spokojne morze, potem sztorm, potem w ogóle ona reaguje na wiatr, to w zależności od której strony, więc to, wiesz, gra, w której się 99% spędza czasu na no wodzie, musi mieć dobrą zajebistą wodę, no wodę, tak, nie? wiadomo. No, musi mieć zajebistą wodę. No. A nie wiem, czy mieliście takiego buga, że czasami nie możecie płynąć, musicie escape i potem Nie, znowu... nie było jeszcze nic tak? takiego, nie. Dobra. Ale sztormy zajebiście No wyglądają. właśnie, No, lecimy na Po sztorm prostu chyba. płyniemy A. w górze. Taką wielką. Niklaus, O. rozglądaj się, gdzie mamy kogo obmijać. No na razie nie ma nikogo. Nikogo nigdzie. Co sądzicie, czy jako kupić pierwsze konsolę PS4? Nie, Game Boya. Znaczy ja bym proponował na G2 kod Bonkol wpisać, no. No coś ty. To jest Po naszej najlepsze. prawej jest. A okręt, słyszeliście, ale że, daleko. tego ziemniaka wezwali na policję Nie. w charakterze świadka, czy że kupował na Allegro klucz do gry? Nie rozumiem. No, że toczy się jakieś postępowanie w sprawie sprzedaży kradzionych chyba kluczy do gry albo skradzionych kart kredytowych na Allegro sprzedawanych. No ale ziemniak dobra, kiedyś kupił, nie? No ale kupił i tak samo jak ja. Kiedyś kupowałem od gościa doładowanie do telefonu. Tam z Orange, nie wiem, kiedyś tam jeszcze było te, jak to się Idea nazywało. No, no. Ja kupowałem doładowanie za 100 zł, za 90 zł na Allegro po prostu, nie? Mhm. Dychę oszczędzałeś. No i to tak działało, że dało się tak zrobić, nie wiem skąd oni tam mieli, słyszał to. No ale kupowałem, no bo patrzę, kurde, doładowanie 100 zł za 90, kupuję, cebula, wiadomo, nie? No i to tam sobie kupiłem, no i nie dostałem tego doładowania i minęło tam 2 miesiące i nagle dostaję na maila wiadomość, że postępowanie jakieś prawne i w ogóle gościa, że ściągają stary z zagranicy, bo on wydupił, nakradł tam 200 000 złotych w ciągu miesiąca i wydupił z zagranicę i nikomu nie wysłał kluczy, nie? I okazało się, że po miesiącu każdy musiał podpisać taką jakby internetową, nie wiem jak tą umowę, czy taki podpis taki zrobić, że na przykład tak, zostałem tam oszukany i tak dalej, nie? Podpisać się imieniem, nazwiskiem. I to poszło, i to w sumie fajnie zrobili, bo zamiast każdy z osobna iść na policję, to wtedy taki zrobili spis, tam powiedzmy tam 300 osób było oszukanych, czy więcej. No i to ktoś zaniósł na policję. No i do każdego z nas potem przyszło powiadomienie po 2 miesiącach, że w ogóle gościa ściągnęli do Polski i w ogóle z konta wzięli mu te pieniądze i mi oddali na Allegro całe tam 90 Całe zł, nie? te. Tak. Całe te. Także to jest jedyna sprawa, w której mnie tak oszukali, ale naprawdę tam coś zrobili w tym temacie. No ale bo to na większą skalę szło, to on nie oszukał 3 osób, tylko No tak. tam 500 osób, nie? No ale ogólnie, wiesz, no gdzieś tam widać, że coś się dzieje w sprawie, nie? No. Że takie rzeczy też ścigają. No to jest Allegro, no. Możesz trafić na zajebistego gościa, który prowadzi firmę i w ogóle to jest... Te Allegro to jest Ale w ogóle zastanawiam jego się- całe życie, a... No właśnie, bo wiesz Ale co, weź, bo właśnie problem polega na tym, że ten gościu nie miał, bo ktoś powie, to patrz na komentarze, ale ten gościu, którego kupowałem, on miał tam, nie wiem, on miał 10 000 pozytywnych komentarzy, więc to jest w tym, nie wiadomo kiedy komuś na przykład odwali, nie, i w pewnym momencie stwierdzi, dobra kurwa, to teraz oszukam wszystkich, bo muszę mieć pieniądze, nie, no to są dziwne takie sytuacje. Kamil, ale jaja się dzieją. no, brawo. Ja pierdzielę. To są tak zwane muldy. Sztorm jak byk. O, stary. Ło! się kurde dziób zanurzył pod wodą już. Ale nabieramy wodę. Jak surferzy, kuźwa. Ja. Weź, Niklaus, wybieraj wodę, bo nam No, pewnie no, no. mocno kurde ten.
Ty, ja normalnie ja widział podobne na Hekle. Było. Jak to i to ja wrzucili do wody. To Kurwa, się takie fale zrobiły. to i Kraken wyskoczył. Ale wiesz co, Niklaus? Ale No. przynajmniej jesteśmy mniej widoczni. No jesteśmy teraz Ej, ale tam niewidoczni. na Hekle to jest strach. Ja kiedyś okulary dostałem te wodoodporne. Aha. Ale to był strach. Ja nie umiałem się przemówić, żeby spojrzeć, bo ja się bałem, że tam trupa zobaczę. Tam się tyle osób utopiło. No niby tak. Niklaus! Kurde, ale nas obróciło. No. Ale z drugiej strony na Hekle była taka czysta woda, że były raki kiedyś. Znaczy, tam jest taka beka, że tam gdzie łowią, czyli od pola namiotowego, tam normalnie jest zajebista woda, bo ludzie tam syfu nie wysypują do wody, Psów nie kąpią. tam psów nie kąpią, tylko właśnie tam gdzie jest plaża No, publiczna, no. to tam, wiesz, wpierdalają No się tak. takie rottweilery, te owczarki, takie spocone w ogóle tam wdupiają się, potem pryskają na wszystkie strony, no ja rozumiem, znaczy, ja rozumiem, że pies też się tam... Niklaus, co to było? O kurde, Kamil, na rafę koralową żeśmy się wdupili. No Mamy to zobacz, dziury. czy nie... No to stary, wpłataj je, bo ja... Ale jak to rafy koralowe? No takie normalnie spod wody były takie skały trochę pod powierzchnią i jakieś zielska. Ja pierdzielę. No, Jo, to dobrze. dwie dziury wielkie. No dobra. No taki ładny był, amerykański. No, A, rozpoczęto przetwarzanie. No to zobaczymy jutro tam, kurde. No. Ja mam teraz rozpoczęto. Zobaczymy kiedy się skończy. I na noc muszę wrzucić 10 Ja pierdzielę, na zachód. Ale nas porzucało Niklaus. no. Ale już Sztormem. wypływamy chyba z tego pomału. No. A, noc jest w ogóle. Konrad, tak. Aby kupić, aby wystawić oceny, trzeba kupić przedmiot. Tak, musisz mieć sfinalizowaną transakcję. I moment, w którym już dokonujesz płatności i jeżeli nawet dokonałeś płatności, czy też, nie wiem, nie doszło do wysyłki, to wtedy to się uznaje za sfinalizowaną. No, tak samo jak na przykład zamawiasz jedzenie na Pysznie, nie? Czy innych portalach, to musisz po prostu sfinalizować i wtedy dopiero możesz, bo wiesz, bo to by wyglądało tak, że jakiś tam kuźwa Papatus? Wizardzical stwierdził, że mu nie smakuje pizza i 3000 osób wysłał na profil Pyszne, No, żeby było zlajkowali, nie? No ale to było na Facebooku, nie? Ale w sumie to tam Ale na nadal. Facebooku patrzy. No ale jednak, wiesz, to są wszystko zagrywki, które są niezgodne z prawem, więc... Ja ostatnio, ja w ogóle nie wystawiam na tych, bo ja po prostu dostaję jedzenie i jak jest dobre, to sobie myślę, zajebiste i Dobre, spoko, nie? zamówię następnym razem. W sensie, ja nie mam... Jak ja to zjem, to ja nie myślę o tym, że ale im wystawię dobrą ocenę, ale ja nie żyję tym Ale posiłkiem, Właśnie. wiesz, do końca dnia, nie? I co jest- Ja nie, na przykład, że zjadłem, ale to było zajebiste, teraz usiądę, nie? I wiesz, tak Napiszę. siadam i taka muzyka aż leci, taka epicka i tak, ale napiszę im, że dobre jedzenie zrobili 5 gwiazdek. Nie! No. Ja po prostu zamawiam następny raz i okej, i mówię na przykład znajomym, ej, zamów tam, ale ja tak się zastanawiam, jak tam patrzę na te komentarze, kto tam kurwa zamawia, nie? Bo na przykład ktoś napisał, no, dostałem Przed nami SMS-a, okręt, Kamil. Niedobrze. No, ale płyń. Może nie zobaczę. dostałem SMS-a, że dostanę pizzę za 60 minut, przyjechała po 70. No kurwa, no. Ale właśnie, bo to jest to, że ludzie zawistnie I 3 piszą gwiazdki. takie, tak właśnie, i ludzie oceniają tylko w zawiści. I nie oceniają właśnie, kiedy jest coś dobrze, nie? A ja właśnie ostatnio, to było tam jakiś czas temu, pamiętacie jak ten na kebaba czekałem 2 dni? No, no. No, No to była taka sytuacja, że zamówiłem kebaba, no i on nie przyjeżdżał. No i beka polegała na tym, że gdyby to nie było bez odzewu, no to by było dziwne, to bym pomyślał, że gdzieś przepadło, nie wiem, błąd strony był, ale o godzinie 18 zamówiłem, a o godzinie 21 babka mi napisała SMS-a, że witam i tak dalej, przepraszam za mega opóźnienie, dojedzie na pewno dzisiaj jedzenie, mamy problemy, bo mamy tylko jednego kierowcę. Ja Aha. mówię, dobra, 3 godziny opóźnienia, spoko, ważne, żeby przyjechało zaraz, bo jestem już chuj głodny i zjem. Okej, odezwali się do mnie, to też się w ogóle ceni, nie? Ale o godzinie 22, 23
zwątpiłem. Mówię, no nie, to już nie przyjedzie. Tym bardziej, że do 22 mają otwarte. No i mówię, dobra, chuj, nie? Tam zjadłem zupkę chińską, czy co tam, nie pamiętam. No i następnego dnia patrzę, o której otwarte, dzwonię do nich na live'ie. Mówię, wie pani co, no bo była taka sytuacja, no przepraszamy pana bardzo, nie, bo wczoraj masakra, ja byłam sama i miałem jednego kierowcę i wczoraj tak dużo zamówień było, a myśmy dopiero mieli drugi dzień z tym pyszne i ja tam, no ciężko było, i na przykład, okej, mówię, spoko, dobra, nie ma problemu, nie umarłem, nie? Tylko przywieźcie mi to dzisiaj, proszę, jako taki jeden z pierwszych kursów, przywieźcie mi to na obiad. No i mi po prostu przywieźli to, co miało przyjechać wieczorem, przyjechało mi na obiad następnego dnia. I nie wystawiłem żadnego negatywa, nie zrobiłem żadnego problemu, bo gdybym na przykład chciał zwrotu, to oni muszą, babka, która nie wie w ogóle jak ten system działa, to wyobrażasz sobie, jak ona by miała tam kurwa gdzieś zwrot w pyszne.pl tam klikać, coś? O Jezus, to był straszny problem. Mówię, dobra, po prostu mi to przywieźcie, nic nie chcę, nie. Dajcie mi to, co za te 20 zł tam, to plus cola, dobra. Przyjechało i przyjechał gość, który jest moim widzem w ogóle. Niklaus pizem no kompot. I jego młodszy kumpel, który chyba się, nie wiem, tam po godzinach dorabia. Niklaus? I przyszli po schodach, mi dali tego kebaba. Hamulec. I tak patrzą i mi dawał tego kebaba i tak kurwa patrzył mnie i mówi, kurwa, śmierć zobaczył mnie. I on normalnie tak, dobra, mówię, to wszystko. Mówię, tak. Dobrze, proszę pana, dziękuję, do widzenia, przepraszamy, proszę pana, ale kulturalna młodzież, nie? Da się. Niklaus teraz. Kurde, Kamil. Ale przyjechał raz taki gościu, Zabieramy. zamówiłem pizzę, nie? I przyjechał gościu i mało tej pizzy nie wypierdolił na ziemię, nie? Bo otwieram drzwi, a on kurwa bąkol, nie? I on tak krzyknął i on tak tą pizzę wyjebał mu się sos, nie? Ale na szczęście był zamknięty i ja mówię, to dzięki za pizzę tego. A on mówi, ej, ale jest umowa, gościu, kurde, nie zdradzaj w ogóle gdzie mieszkam, nie? Mówię tam, no wiesz, tam spokój, nie? Bo był taki gościu kiedyś, który mi przywiózł jakąś tam rzecz i zaczął gadać głupio tam swoim kumplom i mi tam jakieś wie, dzwonili na domofon, nie? No. Mówię, no weź kurde, nie no spoko, za kogo ty mnie masz, nie? Co ty myślisz, kurde? Niklaus trzeba trochę podpłynąć, bo nie będziemy tak nosić. No. Za kogo mam? A mogą być różni tacy, co się wiesz, wydawają, że są spoko, nie? Na przykład taki Niklaus mówi, że nie, Dawidku, ja cię już nie będę nigdy, nie będę wykręcał sutów. A potem A później na imprezach, Nigdy nie powiedziałem ani razu, że już nie będę. Ty, no gdzie jest Żyd? Nie wiem. Tu jest chyba, W w tym jakim namiocie. O właśnie. Ej, a wiecie, że Żyd chce was tam elegancko oszukać? Pewnie... Nie, ja czuję, że Kamilek się dał namówić. Na Ale co? złotą łopatę. Nie, no coś ty. Kurde, co ty. Albo na złoty kompas. Nie, nic żeśmy nie kupowali jeszcze w ogóle. Ja kupiłem snajpera. Ale to Bonkol to niezłe historie sprzedaje, kurwa. Teraz podpłyńmy Dzięki tam. wieprz za 5. Ja, to jest dziki wieprz? Tak, to jest dziki wieprz. A wiecie w ogóle, że zostały wprowadzone dwa nowe oznaczenia? Jakie? Clip Champa, No. czyli chyba A to słyszałem, no. top 3 albo top No 5 mają osób, u mnie ludzie. które robią najbardziej oglądane shoty w danym miesiącu, mają to, w danym miesiącu mogą sobie przy niku dać. No. A chyba top 3 osoby, które najwięcej bitsów w danym miesiącu dały, mogą taką specjalną to- emotkę dodać biciarzy. Ale u mnie właśnie wieprzu jest, bo to jest mocarz, który też wysyła bardzo dużo tych bitsów jako jedyny. No i u ciebie też tutaj wieprzu coś tam zarzuca. Ej, Kamil, ty odpłynął. Aha, ty płyniesz, dobra. Aha, bo ty nie wyszedłeś, tak? No nie, znaczy, bo ty chcesz podpłynąć bliżej, tak? Nie. No dobra. Nieźle Niklaus zarabia. Ja, tak jak ja kiedyś filmik nagrałem na YouTube'a, co Niklaus opowiadał mi historię z pociągu, co Aha, a to goś nagle dawno. tak wstał i zaczął wydupiać. Mówi, no było tak. Albo o tym gościu, co tam kurzył hopy takie w ciągu 30 sekund. Na 2 buchy. A to takie konkrety były. Było. A to takie podróże, to już się nie... Kurwa, to rzeczy były.
To zagi... Jak my by wam opowiedzieli wszystkie, kurde, Wszystkich... wszystkich nie zimowe grille na garażu, kurwa, z pająkiem, mocarzem. Pająk zabójca to był. Był. Powiem wam tak, jak kurde... Trochę się boję pająków. Ale No. jak ja widziałem, że taki pająk, taki spasiony, taki kuźwa, no niby zwykły tam jakiś tam krzyżak czy coś, nie? Ale kuźwa taki widać ruby był, nie? Taki No. ruby. Jaki wypasiony. I wchodzi ci pod kanapę, na której ty masz usiąść, to się boisz, nie? I myśmy tak, kurwa, mówię, dobra, to nie siadamy na tą kanapę i myśmy tam grilla robili w ogóle, wiesz, minus 15 na dworze, ja tam, kuźwa, próbuję żar zrobić, to przy takiej temperaturze to, no to ci, kuźwa, nawet kiełbasa się nie upiecze, nie? Ale I żeśmy wachlowali tą mapą jakąś ja, tam, Polski, mapą, nie? stara mapa jeszcze ze starym podziałem wojewódzkim. no. Ja tego. A to było Ja ile, w ogóle- wtedy tam było 40 ileś. Nie, co ja dobrze. Ile A, było nie tych wiem, województw kiedyś? A teraz jest ile? Paręnaście? Nie wiem, niech ktoś na czacie się wypowie, bo ja I- nie kojarzę. Jak jeżeli chodzi o pająki, to ja miałem kiedyś tak, że miałem remont w pokoju i spałem na podłodze, nie? No bo miałem dopiero co, no nie miałem mebli i w ogóle miałem obielone ściany i położone panele ledwo. I leżałem na ziemi właśnie na jakimś posłaniu i coś mnie, kurde, coś mnie po twarzy smyrało. I tak mnie smyra, wziąłem tak się, strzepnąłem, nie? No. I co jest do cholery, bo coś dotknąłem czegoś, wiesz, jak strzepnąłem. Myślałem, że mnie po prostu swędzi. A tam kuźwa ci odpalam latarkę, znaczy lampkę, a tam kuźwa ten taki, wiesz, właśnie też Taki wielki. taki wielki, taki szybki, nie? Ja chciałem go ubić, Ble. a tam mi stary spierdzili pod panele, bo jeszcze nie miałem list wykończeniowych. I pod panel mi spierdzili i ja stary później jak miałem spać. Stary, nie możesz zabijać pająka, bo z niego wychodzi 1000 małych. Pająka nie można zabijać, bo będzie deszcz padał. Nie można mu nóg odcinać. Ja pamiętam, jak w ogóle kumpel mówił, że nie można żuka zabijać, takiego, wiesz, taki żuczek gnojarz, nie? No. Nie można go zabijać, bo będzie padał. I kurwa, wiesz, tak się zbiegło, że padał deszcz, jak go zabił, nie? No. W sensie tam za parę godzin zaczął padać. I ja jako taki młody synek, miałem właśnie takich starszych kumpli, którzy mnie często tam wkręcali. I No. na przykład mówili, jak tam wzięliśmy pająka takiego jakiegoś tam z piwnicy, był pająk i oni go tam, wiesz, tak, a potem te nogi mu brali i nie? I te jeszcze nogi się ruszały pająkowi. Tak, Niklaus po śmierci. Bonorse to najlepszy I oni tam twacz mówią, wez że bonkola do ten- drużyny. Że ten pająk to w ogóle się tam kurwa odrodzi, tam chyba jakieś takie głupoty tam gadali, nie? Że tam ta noga to jeszcze żyje i ona będzie se chodzić sama. No to takie głupoty. Takie. Dzięki za Dobra, piątkę, Niklaus. zepsuliście mi donatami cały materiał. Mogły być przynajmniej po 100 takie, Ja. ale dzięki. A tam materiał, ludzie widzą, że jest. A właśnie dzisiaj Patrycja się pytała, a propos, ty nagrywasz sobie na YouTube'a? No tak. No to ci powiem, bo taka historia, bo mało ludzi wie. Pytała mnie dzisiaj Patrycja, jak jechaliśmy do Katowic. Niklaus, kupuj. Jak ty się z Niklausem poznałeś w ogóle, nie? Bo to jest historia taka, bo myśmy, We wiesz, wojsku. No we wojsku oficjalna No. historia jest, że we Niklaus? wojsku. Co mam zrobić, Kamil? Do Żyda kupuj. Idę. A było inaczej. Było tak, żeśmy pojechali po Bo dwoje. było tak, inaczej było, a to było pierwsza Krepacz, w ogóle- skąd ja cię nie szanuję, Tak, kumplu, nie. nawet się nie No, przywitasz, ale ani to nic, się 2 zaczęło od złotych. tego. Dzięki, Ja ci Krepacz. powiem, jak to z mojej perspektywy wyglądało, bo ty widzisz to trochę od innej. Jak już tak zaczęliśmy gadać, No, to wyglądało to tak, że wiele lat temu, jak nie wiem jakiej platformie to było, może jeszcze wtedy na Twitchu, bo to żeś miał te różne wahania tam platformowe, no. to zobaczyłem wtedy, co był boom na ten film z Call of A, Duty na i, Jomosterze i tak dalej, nie? znaczy akurat normalnie na YouTubie go widziałem. No. I wtedy, wiesz, bo dużo ludzi go zobaczy i wypierdala. Ja na przykład kliknąłem, bo patrza kto to robi, nie? No. To, że kliknął, patrza tam gdzieś, żebym przeczytał, że robisz live'a, no i żebym wszedł na tego live'a. I tyś akurat robił takie live'y, tam pamiętam, miałeś tam z 300 osób, z 200-300 osób i coś tam, przeglądałeś filmy, jakieś tam, nie wiem, czy to był Mamy czy Kamil. Hitbox, czy to był jakiś te jeszcze, te insze. I tyś przeglądał jakieś tam filmy swoich widzów, albo A to ogólnie nie, to na YouTube'a. Twitchu chyba jeszcze było, na samym początku pierwsze A streamy to są był na Twitchu na były. Lordzie robiłeś No. to. No. No.
ja tam oglądałem live'a, podesłałem swój i napisałem, że jestem z Radziemkowa i tyś tam obejrzył i mówi, no dobra. I akurat tak się złożyło, że dobijałem do jakiejś tam okrągłej ilości subów. A nie wiem, czy to kuźwa 1000 subów? Czy Coś takiego. To były początki. No. I to była sytuacja, że na przykład Niklaus miał, no teraz patrząc z perspektywy lat, to inna sytuacja jest, ale Niklaus miał wtedy powiedzmy 30 000, 40 000 subów, a ja Nie, wtedy to jeszcze nie, wtedy to no to tam powiedz, ale dobra, z 20 góra miałeś, 20 może, no. 20 000 subów, a ja wtedy miałem, no właśnie tam chyba do jakiejś okrągłej liczby, nie wiem, ale to może maksymalnie do 5000, to może maksymalnie, ale tam kwestia była chyba do 1000 subów, czy coś takiego. I tam ludziom zaproponował, żeby Wesbon kola do drużyny w Sea of prosisz i masz. potem jakoś tak jak powiedziałem, że jest Cidrów, to my tam coś zaczęli grać. O kurwa! 100 zł. Dzięki za stówę. Mam cię wziąć do drużyny. Ale nie wiem, czy ty chcesz tu To z ja nami będę zagrać? O, Patty jeszcze. A i Patty jeszcze zrajdowała. Dzięki Patty za radę i dzięki bardzo mały gamer za stówę. Ej, a jakby Było. tak, a to tak zawsze będzie, że jak powiem, że chcę stówę, to dostaję. To jest, no to powiedz teraz znowu. No to jeszcze bym chciał. To jeszcze bym chciał, to ja Nie, będę jeszcze żartuję. opowiadał, dobra. Nie No chcesz i- już? Nie, chcę. I było tak, że Niklaus mnie tam, słupki tam widzowie Niklausa elegancko, kulturalni ludzie dawali słupki i tam wbiliśmy, no i potem coś tam wyszło z tego, że no co tu dużo gadać, no było piwo, była flacha, no i tak jakoś poszło, no i No myk, było. Czyli poszło z górki. I tak to właśnie było. Od kiedy No i się lecimy. pojawia, że jest raid na czacie? Już jakiś czas taka opcja się pojawiła. No raid jest elegancki generalnie, bo raid zmienia czat wam na ichniejszy. Ale nadal wiesz, to jest takie dla niektórych może mylące, że to jednak jest... Ale nie, bo jak czyjś. wejdziesz po linku, jak wejdziesz od nowa na nowej karcie po linku, to masz czat ten taki legitny, nie? Czyli od osoby, na której kanał wchodzisz. Wersja z wojskiem lepsza. Ale w ogóle ten raid to jest taka, jest ta akcja z tym, z kulą śnieżną, czyli na przykład jak ja zrajdowałem Patty ciebie i ty byś jeszcze kończył live'a i jeszcze kogoś zrajdował, to wszystkie nasze kanały mają wspólny czat i wspólnych widzów. No, tak to działa, sprawdzałem to. No i To poszła druga Patty i stuwa. Bonkol, reszta jak Jo, to dojda. dupca. To powiedz jeszcze raz. Kurwa. Patty i Bonkol, ale nie wiem, znaczy jak chcecie zagrać w czwórkę, to spoko, to Patty możemy i Bonkol, zagrać. reszta jak kurde, dojda. no Nie, dzięki nie, mały Ja nie, będę nie, kończył zaraz. nie, ja też idę spać, bo jutro ten Kamilek musi ogarnąć. Kurwa, ja mam alkomat, synki i dziochy. Ja se dmuchnę, ale ja nie wiem wiele, ja dziś rumu trochę wypił, czekajcie. Niklaus, my zrobimy testy, Boże. Ej, No. ja cię muszę wziąć, bo ja chcę fajny film na YouTube'a zrobić, to będzie spoiler. No. Zrobimy test alkomatu, bo sobie kupiłem taki fajniejszy, No. ale taki, że wiesz, ale nie takie, że kurwa będziemy wódę pić. Tylko na przykład zjemy cukierki z alkoholem, z likierem, no, no. albo na przykład i po paru minutach, na przykład będziemy jechać samochodem, będziemy Albo puszczać oblać spryskiwacze. se ręce płynem właśnie, bo to Ale się nie, wchłania właśnie, nie, ponoć, nie? spryskiwacze będziemy robić i sprawdzimy na przykład po 2-3 minutach. Ale co, do buzi spryskiwać? Nie do buzi, to się przez Kuźwa, skórę wchłania Jezu. i ci może coś wyjść ponoć, jak ręce będziesz miał na przykład mokre. No od ogólnie tego. rzeczy różne. Ale Czy tu wiesz, jak- ci A musisz bo wzdychać. Niklaus, właśnie No. zrobimy tak, że dwie osoby, na przykład ja i ty, No. jedna weźmie, wypłucze se usta z Aha, alkoholem, tym- aha, płynem, a płynem, drugim no, bez. no. I sobie No możemy Eee. zrobić. To jest Kamil to. O, co? Jak zadał. Uwaga. O kurwa. Ile? A ile? Niklaus, to jest... Niemożliwe. Nie, ja słyszałem, że internet mają na alkomat zrobić i mi Jeszcze, powinni wyłączyć. bucha jeszcze raz, bo może się coś źle... Ja, ten- bo to może być błąd pomiarowy. No, Tak, jeszcze tak, raz. tak. Ej, nie, faktycznie, bo ja przed chwilą krople żołądkowe brałem, to może bez Mm. to. Ja. Nie, bo mi taka nadkwasoty mi poszły trochę od żołądka, to bez to, ja tam sfermentowało. Bo ja dziś się Antonówek najadł. Zgerowały. A nie, to były te na K, jak one się nazywają te jabłka? Na K? Nie kaszte. Kasztelany! Kosztele. Ja wiem, są Jonatany i te Renety szare. Tyle było? Zobejrzę, czy jest powtarzalne. Niklaus, weź ich.
Niestety jest powtarzalny Niklas. I ile? Znaczy mi tu napisało liver coś, że wątroba. Że liver do wymiany, część liver. Uszkodzona. Nie wiem co to za słowo, ja w słowniku nie patrzę. Change liver. Kosztele. Aha, są takie jabłka? Serio? Kosztele? Jak kosztele są, no. Jak sobie wpiszesz kosztel. To są, wiesz co, to są dursz takie zielone. Aha. One czasem na takie delikatnie czerwone przełażą, ale to, u nas to się gadało, że jak one były takie zielone, to one takie guguły były, nie? Takie małe. To są kosztele, no. Ale te... 50 twarzy gra lepsza niż Pantera. No ciężko mi w to uwierzyć. Ej, ja w ogóle nie wiem, bo 50 twarzy Greya to tam kosztuje pewnie taki film z 3 dychy na osobę. No, tak, 20 coś. No, Ej, normalnie. ale kurde, elegancko byś sobie patrz, z Dziochem, kurde, pornola zobaczył za darmola, nie? I zamówił pizzę, nie? Stary byś pizzę sobie zamówił i potem byście już, no i wiadomo, Jeszcze no. by na... Ale stary, no i elegancko byś tam na jakieś zabezpieczenie było, no i kurde, elegancki wieczór. Ale po co tam się bawić jakieś tam Znaczy, no Staszek, nie, geje. nie wiem. Staszek Greje, kurde. Wanderer's Refuge. Jakieś... A może to jest, może te dziewczyny co to chcą? Tam na końcu biorą ślub, kurde, co? To w takim Może- razie na pożegnanie za niespełnione obietnice. Cześć, Wilk. Dzięki Dobra, mały jesteście. gamer za 5. Ulala. Jeszcze 5 do tego. Daria była z Nice. kimś chyba na kinie, bo mówi, że wie ile kosztuje. No a byli dzisiaj w kinie. Na a my grejach? byli tak, a my byli wczoraj w trójkę z Darią i z Wojtkiem na Czarnej Panterze. Nie, wczoraj? Tak, wczoraj. O I curwa. taka, takie se, promurzyński strasznie Ty film. już gadasz jak Major. Taka, Taka, sylabicznie. taka se. Ale tam jest problem, bo... Takie. Niklaus, żagiel. No to mów, a nie się prujesz. No bo kurde, nic nie obserwujesz. Wszystko muszę sam robić. Weź ino zrób, żeby dotacje były ściszane. Jasne, i jeszcze może mam co zrobić. Co wy byście jeszcze chcieli? Pikołek. Żeby No, była miałeś tylko koprytkę aktywacja zrobić. głosowa. Nie umiem. No ale miałeś się nauczyć. No ale nie umiem dalej. No, co się... A uczysz się codziennie? Tak. A ja. I robię pompki i brzuszki. A koprytki robisz To codziennie? w tym? niezłe No nie, bo nie pompki. umiem zrobić. Ale to uczysz się robić ich? Próbuję. Przełamać strach. To co robisz, żeby przełamać strach? No robię tak i już chcę zrobić i potem się boję i nie robię. Żagiel wybierz. Czy mam wybrać? Nie rozumiem. Czym mam wybrać żagiel? No w sensie, że ustawić go można chyba lepiej. To nie mów wybrać, to jest co innego. No jak? No, O, wybrać to w sensie inna. wciągnąć. Nie, wybierz to jest chyba, żeby nie łopotał. Żeby go bardziej właśnie naciągnąć. Ale nie idzie go bardziej naciągnąć. No teraz na przykład słyszałeś, jak ruszyłeś, to Ale ja go naciągnął. Dobra, nieważne. Dobra, kotwica za chwilę, no jakaś teraz. Dobra. A Maze Runner akurat jest fajny. Nie widziałem drugiej części, widziałem tylko pierwszą, ale mi się podobało. At the grave, adorned with rope, the southeast. Dobra, you będzie were grób reward. zaś z linami. Southeast, no ale southeast chyba, nie? No. Southeast. Czy będzie dziś symulator wieśniaka? Jaki symulator wieśniaka? W No sensie Kingdom Come. To nie jest żaden wieśniak, to jest kurde syn Kowala, a to była mega poważna... To było dobre pochodzenie, a nie jakieś tam... Mój Heinrich. Czy niby Henryk, ale ja gram po niemiecku, to Heinrich jest.
Tak, User czy ty poszedłeś za disconnected from mną? your channel. O, Dawid wydupcył, Southeast. albo się sam wydupcył, nie wiem. Southeast. Grave at the south. O kur... Przepraszam, że się zaśmiałem, ale śmieszne. O lol. Bardzo. O, tak miałem w Kingdomie, że kurde mi się omsknęła noga i sobie nogi połamałem. Chyba ci się nic nie stało. Looks alright. This is south. No, ponoć właśnie Maze Runner nie traci nic, jeżeli nie widziało się poprzedniej części. Także no. Nie trafiłem za pierwszym razem. O nie! Za drugim też nie. Oj kurde. Dziur narobisz. Ej, to jest dosyć dziwne. Coś To chyba, musiałeś- to może nie to, coś. Ej. Nie no, no nie no, to. No i co, Czekaj. masz 10 pieces south. 10 pieces south and break the ground. No to czekaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A, chyba, że lekko zboczyłem z kursu. Aha. Nie? A nie tu? Lol. Gdzie tam miałeś? A, no to widzisz, wykopałem 5, a ty to tu było tu. No. Ale dobrze, czyli to nie jest zaś takie zaokrąglone te wykopywanie. Tak. Trzeba faktycznie chyba trafić No. tą kółeczko, nie? To tam trochę pewnie jest oszustwo, ale może nie aż tak. No, cudownie. Kolejna mapka została odkryta. Dobra, to trzeba będzie na statek. Na statek to chyba w tamtą stronę. Patrz jaka zorza. No. I do tego można dojść dalej, że to jednak dobry taki byłem, że za każdym razem za pierwszym mi się udawało. No niestety, no. Tak. Nie można mieć 100% ratio. No nie. 100% ratio tylko oszusty mają. No. I sobie płyniemy do outposta? Nie, bo jeszcze mamy ten quest jakby jest niewykonany. Kolejna mapa nam się pojawiła w tym A. questie. Jak wykonamy tego całego questa, już nie będą nam się pojawiać, to ja kończę. Dobra. No to już późno jest strasznie, a jeszcze muszę sobie właśnie powysyłać odcinki. Dalej na jutro. Ale to o Tak, 9. że pani Magda Gessler na Rojcy będzie robiła restaurację. Ale w jakiej restauracji? Gdzie na Rojcy jest restauracja jakaś? Może? Ej, ale nie w tym, a nie, bo burgery to nie są na Rojcy, to są na Cidrach. Dobra, weź se oświeć, bo nas ciągnie. O, kurde, zarąbiście, dzięki. Oho, 6. A, no. Siema, witam serdecznie. No, kurde, o tej godzinie to wszyscy śpią. Co wy to? To ci Niklas powiem. Nie wiem. No takie Obok ronda za przychodnią. Ciekawe. Jak będą kręcić, to pojadę, to może mnie tą darmową kanapeczką poczęstują. A, jest. Coś tam. Znalazłem. Kraken. Nie ma Krakena, to jest iluzja. Dobra. It's Yo, only a Niklas. illusion. Znaczy an illusion. My na północny wschód. Północny wschód, to tam. O, mogę się jeszcze nie podnosić, bo O, możemy będzie zahaczyć. O kurde. Kamil, nie tak, będzie zahaczymy. dobrze. Tak, zahaczymy. No właśnie, Niklas, no właśnie, Niklas. Sam kazałeś podnieść. Na czerwonych wodach, nie wiem co to są czerwone wody. Zabarykadowałeś tam nas na dole? Zrobiła się jakaś dziura?
Znaczy za... Ej. Nie, poklejone wszystko. Okej. Siema After All, witam. Tyłek nam się po prostu chyba przejechał, co? No. Knajpka Czerwony Sad. Okej. Niklaus, Co? patrz jak wschodzi słońce. Patrz jak O szybko. mój Boże, ej, faktycznie. Chodź Niklaus, patrzmy na to słońce. Nie patrz, bo się będziesz sikał. Ale to od ognia, nie od słońca. O, okej. Czuję aż mi ciepło teraz, jak tak na mnie świeci to słońce. No kurna, rzeczywiście. Dzięki Case za follow. Czujesz to, Niklaus? Powiem ci coś do ucha. Nie! Oh, you touch my tralala, my ding ding dong. Opalamy się od monitora. Trzeba by się naszmarować tym Olejkiem. kremem, ja olejkiem. Kiedy będzie można ze mną pograć albo ze zinami? Chyba nigdy. Ja gram tylko w ściśle określonym tutaj gronie mafiozów. Wszystko musi zostać w rodzinie, w sensie w mafii. Mafii streamerskiej. Wszyscy widzowie muszą zostać w mafii streamerskiej. Tak jest. Niklaus! Ląd! Ląd! Po prawej Mamy ląd. gdzieś dziurę? Serio? No chyba tak. Niklaus, ląd! Czekaj, bo gdzieś jest dziura. Ale nie wiem gdzie. A, tu! Runner, gdzie? Z tyłu mieliśmy dziurę jeszcze jedną. No widzisz, mówiłem, żeby... O, taka malutka. Kopać! Wykopać. No i szybka akcja. Brać Wydupiać. orkiestra, grać. Co jest? O. Mamy kolejną? Nie, nie mamy, to musimy oddać w takim razie. No, Czyli outpost. mamy zaś 3 skrzynie. Muszę wody wybrać trochę. Cześć Piotrek. Ty widziałeś co mamy na A to tym? ty grasz dziobie? na dole, ja pierdacze. Widziałeś co mamy na dziobie? Co? Tą rybę co ma światełko na głowie. Tak? Znaczy na tym takim ciepadełku. Aha, okej. Czym się Daria? Dariola, Dariola, Dariola. Co, to spływamy? Teraz który outpost jest najbliższy? Ten chyba. Czyli północny zachód, Niklaus. Podnosić? Czekaj.
Czekaj. Czekaj. To musimy zrobić to tak, Niklaus. Podnoś. O cholera jasna! O Kamil! O panie kolego! Gdzie kule są? Gdzie są kule? Tutaj. O cholera! Lecimy na outpost, tak czy inaczej chyba. Tak. A ja nie muszę puszczać, żeby ładować. NW. Oni nam zasłaniają NW. Kamil, wiesz co by trzeba zrobić? To. Abordaż? Nie, trzeba by załatać nas. Dobra, Oni się do nas przodem odwrócili, to my ich miniemy. Zanim oni się nawrócą, to minie trochę. Ja ich teraz powinienem trafić może. Ja puściłem ster jakby co. Kuźwa! Niklaus, puściłem ster. Dobra. Nawracają. Cholera! I mamy 3 dziury. Łataj, dobra, ja ich tu ostrzeliwuję ciężko. A, Pamiętaj, i że że ster mi się puszczony. kule skończyły. Przechodzą na naszą lewą. No nie mogę ich trafić, patrz. Nie mogę wybrać wody. To gdzieś jest dziura widocznie jeszcze. Nie, dobra, zmniejsza się chyba. Kamil, walimy na kolizyjny z nimi. Tak? No. O kurde, stary, te planki O przygotuję. cholera. O Dostaniesz? cholera. O shit. Dobra, spoko. 2 dziury. Reperuję. Chyba zabiłem typa. Mi się wydaje. Bo prosto w niego poszło. Niklaus. Ja jestem... Kamil, spokojnie, będzie dobrze. Dostali po dupie fes a fes. Dobrze. Świetnie, Niklaus. Jestem pod wrażeniem. Jak to tam wygląda? Dobrze. No spoko, ja tutaj łatam na bieżąco. Dobra. Cześć, Moksek. Kurde. Cię odpuścili? Nie, są znowu z przodu u nas. Nie odpuszczają. Nie odpuszczają. No to my kurde też nie odpuszczamy. A mamy na tyle cannonballsów? Trochę jeszcze mamy. Dobra, jakby co, to ja oddam moje cannonballsy do tego. 11 mamy. Dobra, ja się może zajmę sterem, co? Na outpost. No. Gdzie my jesteśmy w ogóle? No, Ja nie widzę, gdzie my jesteśmy. Dobra, NW. NW. Czyli totalnie Siema, na dupę. Paulina. Gdzie oni są? Po naszej prawej. prawej. Ale teraz to już Eee. raczej strzały takie pewne. Nie, Będę no. oddawał. No. Bo Leci w nas. nie trafi. Nie trafi. Ta może trafić. Oj, ta trafi. Cholera. We mnie. Tu nie trafił! Ale blisko, Kamil. Kurde bele, bliziutko. Dziwa, Niklaus. Wyspa jest. Spokojnie, przejdziemy. Możemy na mieliznę trafić. Przejdziemy. Spokojnie. Ogarnę. Mam to. Dobra. NW. Wiatr jak jest? Dobra, Nie, zaraz bardziej powinniśmy nie mieć, idzie. zaraz powinniśmy mieć w plecy. To zaraz będę operował. Siema Thompson. Jest, O. dobra, pięknie. Nie? No, trochę im zwialiśmy. Mieliśmy lepszy wiatr teraz. No. A, frajerzy! A! Siema Ciniol.
Dobra, poprawić kurde żagielek i będzie zajebiście. Nie płynąć w skałę i będzie super. No i kurde, don't mess with... Popraw żagle, bo Pirates. jeszcze trochę, żeby bardziej były napięte. O, już Okej. poszło. Jaki nick ma mój kolega na Twitchu? Niklaus. No, zgadzam się generalnie. Niklaus... Nie Niklaus Pieron, Niklaus. Niklaus Pieron to ma chyba na Facebooku, nie? Czy też zmieniłeś na Niklaus po prostu? Nie, na Facebooku Niklaus Piero, no ale jak się wpisze same Niklaus, to też jest. Dobra, sprawdźmy outpost. Pięknie. I jak wygląda sprawa przedłużenia suba? Mogę w dowolnym momencie, czy jak? No... Chyba gdzieś tam pod koniec, nie wiem czy to tak Nie wiem, na przykład czy w nie. połowie miesiąca ale przedłużyć na kolejny. dostali teraz. To od nich? Nie, w sensie tego, pędu. Pungu. Szwungu, no. Siema mnichu. Ło, ale suniemy. Lonely Isle. Taka malutka. To o tym Niklausie gadaliście wcześniej? A my gadaliśmy o Niklausie. Kurde, nie mogę... O. No, są za nami, ale... Do kiedy jest ta beta? Do chyba końca weekendu. Nie, płyną za nami. No bo my kurde jesteśmy lepszymi sailorami, Mikołaj. No, płyną za nami, centralnie. No ale proszę cię, zobacz jak są daleko. No nie, no nie dogonią. Tylko że problem jest taki, że nie wiem czy jak się zatrzymamy, żeby oddać skrzynki, No. No to wtedy Nas nie mogą zatopią. dopłynąć i nas rozdupić, no. no No co automatycznie suba przedłuża, jak nie anulujecie automatycznego przedłużania. jeżeli płaciliście PayPalem i tam bo to można oznaczyć, nie? No. Automatyczne przedłużanie, ale domyślnie jak płacicie chyba PayPalem, to też jest automatyczne ten resubskrybowanie. To on tak dziwnie gada, Ślązak chyba, no Nie. nie, to jest Niemiec. Prosty Niemiec. Znaczy taki trochę Norweg. Czekaj, sprawdzę ten outpost, gdzie ma te takie budynki, w których byśmy chcieli to. Trochę Duńczyk. Okej, Niklaus nie ma czasu na sprawdzenie, bo zaraz trzeba będzie rzucić kotwicę. Trochę Anglosas. Dobra, spokojnie. Niklaus. Go skład z Izakiem i Evronem. No to niech ten Izak wpadnie tutaj na tym splika i jak chce zagrać. Niklaus. No już? Tak. Oh shit, Niklaus. Easy. Dobra, bierzemy co nasze i spierdzielamy. No. Izak was goni. Serio? On czatu nie czyta. No to widzisz, Siema, tak pan mamy się z nim Kajzerka. skontaktować. Dobra, mogą nas obić, Niklaus. Tak, będę grał w Kingdom Come. Dziwisz się jak ma 6k widzów? No to co, jak się ma 6k widzów, to się nie czyta w ogóle czatu? Ja mu nie kazałem mieć tyle widzów. Trzeba było mieć mniej. Ej, serio? To za nami Izak płynie. Coś muszę to niech do robić, nas nie skrzynki strzela, jak szukają coś. was. No to powiedzcie im, że są kurde waleni na wiadomo co. Na pyrkę. I będą robić Ej, to kurde chodź przysiady na butli Ej, z drogu. chodź ich ten... Pojadymy ich. Ej, chodź, nie, skampimy się przy oddawaczu tych... do oddawania skrzyń. W tym typie. Dobra. Ich Ty porobimy, wziąłeś kurde. ostatnim, tak? Tak, ostatnio wziąłem. Dobra. Nie wiem czy płynąć, czy zostawiamy statek na to, żeby go zatopili. Ciuli, tam już nic nie ma, mogą się zatopić. No w sumie dadzą nam nowy, nie? No, nic nie stracimy. Bo można byłoby się skitrać gdzieś tutaj w outpoście i ich porobić jak będą oddawać skrzynki. No, Wiesz o co chodzi, nie? można by. Wejdź do niego na TS-a. A ja nie wiem jaki Izak ma TS-a. Mamy jarokowego TS-a i siedzimy na jarokowym Ej, TS-u. znalazłem czaszkę Bounty School. O, proszę bardzo. Mam ją sprzedać? Nie, nie mogę.
Nie, to z czaszką to chyba ktoś mówił, że jeszcze nie ma tego merchanta. A, to co Dawid można gadał, a sprzedawać. dobra. No to nie mogę jej wyrzucić, no mogę jednak. No i dobra, hajs zgarnięty, 713. Ej, a ja nie mam w ogóle pistoletu, ty. To co ty to? Ty, ja nie mam pistoletu. Jak Gdzie można tak? kupić pistolet? Ty Ty, Kamil, a pod patrz, którym jest pistolet? patrz, już prawie są. A nie, jest pistolet, dobra. Płyną w nas? Czemu nie LOL, jak wdupili, ty. Dobra, Niklas, schowamy się. Ja, Kamil. Gdzie ty się schowałeś? Ty, on jest na naszym statku. No wiem. Idziemy go porobić, bo ten drugi pole popłynął. Tak? Dawaj go, na naszym statku jest. A czekaj, chyba że dwóch wyskoczyło, nie wiem. Kamil, wpadłem do wody! Już idę. Nie daj się tam. Ty! On mnie zabił! Ale Co? zwykłym kordelasem. Tak mnie... O cholera! Ej, co jest? Zabiłem go, zabiłem go. Dobrze, dobrze. Dobrze. On strasznie szybko, wiesz co? Chyba wydaje mi się faktycznie lepiej A, kordelasem oni nam bić. narobili chyba dziur, bo nam się statek Tak, zatapia. on nam wjechali, kurde, stary, na czołówkę. No. A to nie jest Izak, co ty gadasz? Izak gdzieś tam walczy na morzu, to nie. Ej, gdzieś nabieramy jeszcze, ale... No tył sprawdź jeszcze tam gdzieś tam. Kurwa, ej, nie ma nic. Od mapowni. A tu... Ej, stary, i teraz możemy spróbować ich ogarnąć, jak będą oddawać łupy. No dalej, kurde, Gdzie oni są? Zostaw ten O, skarb. uciekli. Jeden typ w ogóle był w tym, w czyśćcu ze mną. Ale jaki skarb zostaw? Ale Ja co? mówię, no bo nam się statek topi. Ja mówię, że nie skarb, tylko statek zostaw, jakby co. Tak? No nie wiem, Dobra. czy możemy go odzyskać, nie, ale... Ale jakby oddawali skarb, to moglibyśmy ich skarb oddać. Ale oni odpłynęli bardzo daleko. A, okej. Oni Znaczy już tu chyba nie wrócą. ten drugi typ to nie odpłynął, bo był w czyśćcu ze mną. No tak, ten jeden odpłynął. Nie, no stary, widziałeś jak ładnie zaparkowałem? To jest dzioba, można wejść. No. Nie, gdzieś była dziura na statku, dlatego tak było. Kurde, trzeba się napić. No, mocno pokulawiony. Dobra, Niklaus, ja chyba lecę. Już jest No późno. to dobra, no to Kamil, to dzięki za żeglugę. No, dzięki Wspaniała wielkie. żegluga. Cała ta boża. Cała ta. No. Także co? Czym się? No Dzięki czym się, wielkie Kamil? jeszcze raz. Dzięki również. No, do zobaczyska. Pa, pa. User disconnected from your channel. A ja tu kurde tankuję. Do zeżygu. Do zeżygu. Czy coś konkretnego się zmieniło? No tak jakoś dużo nie. Nowe postacie do wyboru, trochę inne tam chyba zadania. Ale tak jakoś nie dużo mega. No to jest dalej, testują sobie tam stabilność. I wszystko. No to jest nieźle. Jest bardzo fajny efekt na upojenia alkoholowego. O, obrzygo cię, przeproszę. O, idzie, kurde, farbujemy na zielono. Więc chodź, pomaluj mój świat. Weź się pożygą. Ale fajna czaszka. Dobra, ja tu sobie zakańczam materiał na YouTube'a. Odnotowuję, gdzie on miał koniec. 2,55. No, także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę Bożą do góry. I widzimy się prawdopodobnie w pełnej wersji, bo chyba nie dam rady już nagrać z tego więcej, z tej bety.
Także dziękuję za uwagę. No, dobra.